Mouz laanh mienh maaih ceix baqv orqc. Yie zien-zien nor, yie mv duqv naaic taux mbuo orqc. Yie mv zeiz yietc dauh yietc dauh mienh mingh naaic taux mbuo. Yie mv duqv taux mbuo biauv naaic taux mbuo, mv baac yie sienx gorngv orqc, weic zuqc mbuo zaah Ging-Sou naaic, mbuo buatc taux gorngv mouz laanh mienh maaih ceix baqv yiem mbuo nyei maengc. Naaiv naaic hnangv nor nyei, se gorngv maaih Ging-Sou nor, Da'nyeic Ko^lin^to Sou 12 zaang da'7 yiemc taux da'10 yiemc. Da'nyeic Ko^lin^to Sou 12 zaang da'7 yiemc taux da'10 yiemc. Mouz laanh mienh maaih ceix baqv, the thorns in our flesh. Hnangv yie gorngv nor, yie mv duqv naaic taux mbuo, mv baac yie sienx gorngv mbuo mouz laanh mienh maaih nyungc ceix, maaih deix maaih zoqc, maaih deix maaih camv, maaih deix maaih hlo, maaih deix maaih faix, mv baac mbuo maaih ceix baqv jienv mbuo nyei. Da'nyeic Ko^lin^to Sou 12 zaang da'2 yiemc mingh taux da'10 yiemc, Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Yie hiuv duqv dauh Giduc mienh, zinh ndaangc 14 hnyangx Tin-Hungh zipv faaux da'faam nzangh tin-dorngh. Yie maiv hiuv duqv liemh sin mingh fai maiv mingh, Tin-Hungh ganh hiuv hnangv. Yie hiuv duqv Tin-Hungh zipv naaiv dauh mienh mingh orn-lorqc huingx, fai orn-lorqc huingx naaic da'faam nzangh tin-dorngh naaic dongh Tin-Hungh yiem nyei dorngx orqc. Mv baac yie aengx gorngv liemh sin mingh fai maiv mingh yie maiv hiuv, kungx Tin-Hungh hiuv hnangv. Yiem wuov ninh haiz dongh baamh mienh liemh maiv maaih waac gorngv yaac gorngv maiv duqv nyei waac. Yie oix weic naaiv dauh mienh bungx waac-maux, mv baac weic yie ganh yie maiv bungx waac-maux cuotv liuz gorngv yie mau nyei dorngx. Se gorngv yie oix bungx waac-maux, yie maiv zeiz zoux mienh hngongx mienh, weic zuqc yie kungx gorngv zien hnangv. Mv baac yie maiv oix bungx waac-maux weic zuqc maiv oix haaix dauh taaih yie gauh hlo ninh mbuo buatc yie zoux nyei sic, haiz yie gorngv nyei waac. Weic zuqc yie duqv buatc laauc yaangh nyei sic ndongc naaic camv. Yie haih ceng-hlo, mv baac yie zuqc hnangv diuh ceix baqv jienv yie nyei sin nor. Naaiv diuh ceix se hnangv Saadaan nyei bou hoic jienv yie, bun yie maiv haih ceng-hlo jiex jaax. Weic naaiv deix sic yie daux gaux buo nzunc tov Ziouv zorqv naaiv diuh ceix cuotv yie nyei sin mingh. Mv baac Ziouv dau yie, Meih duqv yie nyei en ziouc gaux aqv, weic zuqc meih mau nyei ziangh hoc yie nyei qaqv se gauh henv jiex. Hnangv naaic yie a'hneiv bungx waac-maux gorngv yie mau nyei dorngx weic Giduc nyei qaqv nzie jienv yie. Yie ziouc weic Giduc buangv hnyouv diev mau, zuqc mienh gorngv doqc, zuqc kouv naanc, zuqc mienh zoux doqc, zuqc heiv sic, weic yie haih haaix zanc mau, wuov zanc yie ziouc duqv henv aqv. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux oc. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh meih nyei en-zingh. Laengz zingh Baulo nyei nyungc zeiv. Laengz zingh Baulo nyei zingh ginx. Laengz zingh Baulo Ziouv hnangv nor longc ninh nyei maengc, Zaangc Diex. Yaac fih hnangv nyei laengz zingh Ziouv bun ninh maaih ceix, bun ninh zieqv duqv gorngv, mv hiuv duqv gorngv yie mbuo baamh mienh hiuv duqv ninh nyei ceix se haaix nyungc, mv baac hiuv duqv gorngv ninh zuqc hoic yiem ninh maengc gengh camv. Ninh nyei maengc gengh maaih mun, maaih diev kouv nyei camv. Mv baac yie mbuo hiuv duqv gorngv weic haaix nyungc yie mbuo maaih ceix yiem naaiv baamh gen. Baulo ninh gorngv weic bun ninh maiv ceng-hlo, maiv zoux maux. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en-zingh. Zaangc Diex, meih longc ziex nyungc nyei, ziex nyungc ceix baqv jienv yie mbuo nyei sin, bun mienv sueih mienv baqv yie mbuo nyei sin. Maaih deix longc domh ceix, maaih deix longc ceix faix nyei, maaih deix longc nqimv hnangv, bun yie mbuo haih zieqv duqv yie mbuo zanc-zanc zuqc bangc kaux Ziouv yiem yie mbuo nyei maengc. Zaangc Diex, laengz zingh oc. Zueiz jienv naaiv mienh maaih ziex dauh, yie hiuv duqv gorngv ninh mbuo maaih ziex nyungc ceix baqv jienv ninh mbuo. Maaih deix baqv daaih lauh haic, maaih deix baqv jienv mun jienv mv haih longx, hnoi-hnoi zanc-zanc mun. Zaangc Diex, mv gunv ninh mbuo maaih haaix nyungc ceix baac, yie oix bun ninh mbuo hiuv duqv hnangv Ziouv nyei waac gorngv nor, Ziouv nyei en gaux bun ninh mbuo, dongh ninh mbuo mau nyei ziangh hoc naaic se ninh mbuo henv. Ninh mbuo sin mau nyei ziangh hoc ninh mbuo nyei sienx fim haih henv, ninh mbuo lingh wuonh haih henv, weic zuqc Yesu Giduc nzie jienv ninh mbuo. Nzunc baav ninh mbuo zungv yangh nyei jauv ninh mbuo haiz jangx ninh mbuo mv haih yangh aqv, mv baac Ziouv bouh jienv ninh mbuo, hopv jienv ninh mbuo, ken jienv ninh mbuo, Zaangc Diex. Yie mbuo gengh laengz zingh Ziouv nyei en zingh, laengz zingh nyungc Ziouv dongh yie mbuo maaih nyei, Zaangc Diex. Meih gengh cau fiem taux yie mbuo ndongc naaiv. Zaangc Diex, yie hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, aamen. Baulo ninh gorngv oc, yie hiuv duqv dauh Giduc mienh, zinh ndaangc 14 hnyangx Tin-Hungh zipv faaux da'faam nzangh tin-dorngh. Ninh gorngv dauh mienh naaiv oc, se gorngv taux ninh ganh. Ninh gorngv Tin-Hungh dorh ninh faaux da'faam nzangh, mv baac 14 hnyangx naaic ninh duqv buatc nyei. Ninh zungv haih gorngv cuotv. Mienh yaac mv buatc jiex nyei, ninh duqv buatc yiem wuov tin-dorngh naaic. Tin-Hungh mv bun ninh gorngv cuotv oc, weic zuqc ninh duqv buatc mbuoqc horngh nyei sic, duqv buatc tin-dorngh, duqv buatc mbuoqc horngh nyei sic. Naaiv oc, ninh haih zoux maux ceng-hlo hnangv zunh jaa leiz. Corc mbuo doqc naaic m'buonv sou jiex daaih nor, Ko^lin^to norm saengv naaic maaih zunh jaav leiz mienh, ninh mbuo gorngv ninh mbuo duqv lengc jeiv nyei laauc yaangh. Liuz ninh mbuo zoux maux ceng-hlo zoux ziex nyungc nyei. Baulo gorngv mbuox ninh mbuo mv zeiz hnangv nor. Zien-zien ninh duqv buatc laauc yaangh nyei sic, duqv buatc tin-dorngh, mv baac ninh nyei maengc Tin-Hungh bun ninh maaih ceix. Zunh jaav leiz mienh yiem wuov Ko^lin^to Zingh nyei mienh naaic, ninh mbuo gorngv ninh mbuo duqv siang-laauc yaangh. Ninh mbuo Tin-Hungh gorngv mbuox ninh mbuo hnangv nor, mv baac ninh mbuo zunh jaav leiz nduov norm zingh nyei mienh. Mv gunv gorngv zien nyei oc, zien nyei, Baulo gengh duqv buatc liuz tin-dorngh. Mv baac Baulo gorngv Tin-Hungh dorh ninh faaux taux da'faam nzangh tin-dorngh. Mv baac 14 hnyangx ninh duqv buatc liuz oc, ninh zungv gorngv taux. Ninh buatc nyei ninh mv gorngv oc, ninh mv gorngv muonc, ninh mv gorngv taux, mv zeiz benx ceng nyei sic. Maaih deix mienh oc, zungv duqv buatc taux tin-dorngh, duqv zaah dien Ging-Sou hnangv, yaac gorngv benx daaih benx ceng nyei sic. Baulo gorngv nyei eix leiz naaiv, maaih deix mv deix jaav douc waac mienh, ninh gorngv ninh duqv buatc laauc yaangh nyei sic, duqv laauc yaangh nyei jauv, daaih benx ceng. Baulo gorngv zeiz, ninh gengh duqv buatc liuz aqv, mv baac mv zeiz benx ceng nyei sic, ninh mv gorngv taux. 14 hnyangx, meih hnamv gaax maah, meih buatc nyungc mbuoqc horngh jiex nyei sic, mv baac meih mv gorngv mbuox haaix dauh. Meih ganh hiuv duqv hnangv. Naaiv naaic gengh nyiemc ganh zoux faix, gengh hnamv zaic nyei. Mv baac weic zuqc haaix nyungc ninh gorngv, Baulo ninh gorngv, ninh mv gorngv taux weic zuqc haaix nyungc, yie duqv buatc laauc yaangh nyei sic ndongc naaic camv, yie haih ceng-hlo. Mv baac yie zuqc hnangv diuh ceix baqv jienv yie nyei sin nor. Naaiv diuh ceix se hnangv Saadaan nyei bou hoic jienv yie, bun yie maiv ceng-hlo jiex jaax. Mbuo mangc taux mbuo mv hiuv duqv haaix nyungc ceix baqv ninh, mv baac mbuo hiuv duqv ceix nyei mouz deic zoux haaix nyungc nyei. Mbuo mv hiuv dingc oc, hnangv yie gorngv nor, weic zuqc zoux haaix nyungc ninh mv gorngv dingc haaix nyungc ceix baqv ninh? Weic zuqc ninh oix njaaux taux mbuo gorngv yiem mbuo nyei maengc naaic, mbuo maaih ziex nyungc ceix baqv jienv mbuo nyei sin, maaih ziex nyungc ceix baqv jienv mbuo nyei hnyouv, maaih ziex nyungc ceix baqv jienv mbuo nyei lingh wuonh. Mbuo zuqc mienv hoic, zuqc mienh hoic, zuqc mienv longc mienh hoic mbuo nyei maengc. Mv daan gorngv hoic mbuo nyei sin, hoic mbuo nyei hnyouv, hoic mbuo lingh wuonh. Ninh nyei ceix oc, hnangv yie gorngv nor, mv hiuv duqv gorngv gengh zien ceix dongh mbuo mangc duqv buatc nyei fai, fai gorngv ninh nyei ceix naaic benx waac-fangx oc, bun mbuo gorngv maaih nyungc hoic jienv ninh nyei maengc. Mbuo yaac maaih ziex dauh mienh maaih ceix nyei. Ceix naaic maaih camv nyei, cuotv liuz mbuo ganh zuqc ceix baqv nyei mienh, mienh mv hiuv duqv gorngv mbuo nyei ceix naaic haaix nyungc ceix. Maaih deix naaic mbuo diev ziex hnyangx, mv baac mbuo zungv gorngv mbuox mienh taux mbuo nyei ceix baqv zuqc mbuo nyei maengc haaix nyungc. Naaiv oc, maaih mienh gorngv oc, yie nyei sin zuqc hoic. Maaih mienh gorngv oc, yie nyei hnyouv zuqc hoic. Maaih mienh gorngv yie nyei lingh wuonh zuqc hoic. M'daaih hnangv Baulo nor, m'diuh ceix naaic daaih hoic ninh sin, hoic ninh hnyouv, hoic ninh lingh wuonh nyei. Maiv gunv mienv dorh haaix nyungc daaih hoic mbuo nyei maengc oc, weic mbuo sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh, fai mienv dorh mienh haih hoic mbuo haaix nyungc. Naaic ninh gorngv ceix naaic zanc-zanc bun mbuo zuqc mun zuqc kouv. Mv daan hnangv oc, mbuo mouz laanh mienh maaih ceix baqv jienv mbuo nyei maengc nyei. Yie mv duqv naaic taux mbuo muonc, mv baac yiem nyei hnyouv yie hnamv taux, yie zaah taux mv deix Ging-Sou oc, yie hnamv taux buonc-buonc mienh yiem mbuo nyei jiu-baang. Buonv-buonc mienh, se gorngv mv zeiz laanh laanh mienh yiem buonc mienh, buonv-buonc mienh maaih nyungc ceix baqv jienv ninh mbuo nyei maengc nyei. Maaih deix ceix naaic baqv ninh mbuo ziex hnyangx aqv, ninh mbuo zungv gorngv mbuox mienh. Maaih deix weic haaix nyungc mv hiuv oc, weic ninh mbuo oix bangc kaux Tin-Hungh fai maaih deix weic nyaiv nyei ceix fai mv gunv haaix nyungc ceix baac, ninh mbuo zuqc ceix baqv ziex laaic lauh. Mbuo mouz laanh mienh maaih ceix baqv nyei, maaih deix maaih zoqc nyei, maaih deix maaih gauh camv deix. Maaih deix maaih ceix hoic mbuo, maaih deix ceix faix nyei, mienh mangc mv buatc. Maaih deix ceix gauh hlo deix. Hnangv yie gorngv, maaih deix zuqc gengh hoic sin mbuo mangc duqv buatc nyei. Maaih deix ceix hoic mienh nyei hnyouv mbuo mangc mv buatc. Maaih deix ceix hoic mienh lingh wuonh mbuo mangc mv buatc. Maaih deix ih zanc zungv baqv jienv mbuo nyei. Maaih deix baqv jienv mbuo, mbuo zungv haih daaih ih hnoi. Maaih deix baqv jienv mbuo nyei sin ih zanc, mv baac maaih deix baqv liuz jiex daaih lauh haic, mv baac mbuo nyei naanx corc mun nyei yiem mbuo nyei maengc. Hnangv yie gorngv nor, maaih mienv dorh mienh dorh ziex nyungc ceix daaih baqv. Maaih deix mienv longc mienh dorh ziex nyungc ceix daaih baqv. Mbuo nyei maengc hnangv nor, maaih deix naaic mienv dorh ceix daaih baqv. Maaih deix naaic mienh dorh ceix daaih baqv. Maaih deix naaic mbuo ganh caaiv zuqc njimv, caaiv zuqc ceix baqv zuqc mbuo ganh nyei maengc. Maiv gunv mbuo sienx longx Tin-Hungh nyei mienh, hnangv Yopv fai hnangv Baulo fai, mbuo yaac zuqc ceix baqv yiem mbuo nyei maengc nyei. Maaih deix ninh mbuo bieqc hnyouv dorngc weic zuqc ninh mbuo mv zaah Ging-Sou nyei mienh. Ninh mbuo laaic duqv gorngv, se gorngv mbuo gan longx Tin-Hungh nor, mbuo mv zuqc hoic, mv zuqc maaih ceix baqv, mv zuqc buangh kouv naanc daaux nzuonx dorngx. Ging-Sou ninh gorngv haaix dauh gan longx Tin-Hungh nyei mienh, wuov dauh zuqc mienh zoux doqc, zuqc mienv zoux doqc. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv oc. Hnangv nor mbuo ganh gauh gan longx, se gorngv mbuo mv gan longx Tin-Hungh oc, hnangv naaic mienv hnangv nor daaih hoic mbuo caux hnyungv. Mbuo daaih zuangv ninh gauh camv, ninh hoic mbuo. Mv baac se gorngv mbuo zuangv Tin-Hungh gauh camv, mienv se daaih hoic mbuo, se daaih longc ceix baqv mbuo. Naaiv mv gunv gorngv mbuo sienx longx nyei mienh oc, Yopv mbuo buatc lorqc, ninh mv zoux haaix nyungc, gan longx jiex wuov dauh mienh yiem wuov gitv lungh ndiev, zuqc mienv daaih hoic ninh, zuqc Saadaan dorh ceix daaih baqv ninh, bun ninh nyei fu'jueiv daic nzengc, bun ninh maaih nyei ndortv nzengc, bun ninh sin zuqc baengc zuqc huv ziex nyungc. Mv baac mienv nyei mouz deic naaic, ninh longc ceix baqv mbuo naaic, oix mbuo houv Tin-Hungh, oix mbuo nyuotv jienv buoz-juonh oc, hemx Tin-Hungh, gorngv doqc Tin-Hungh. Mienv nyei mouz deic hnangv nor. Yopv nyei auv gengh hnangv nor gorngv. Yopv nyei auv mbuox Yopv gorngv, Meih hnangv nor zoux duqv mi'aqv. Houv liuz Tin-Hungh daic duqv oc. Yopv naaic oix hnangv nor zoux. Ih zanc mbuo maaih ceix nyei mienh, mienv yaac oix mbuo hnangv nor zoux nyei. Naaiv naaic bun cing gorngv oc, ceix yiem maengc naaic, mv zeiz gorngv Tin-Hungh hnamv mbuo, mv hnamv mbuo. Maaih deix mienh ninh mbuo buangh zuqc baengc yiem ninh mbuo maengc daaih, maaih baengc dongh Janx nyei waac heuc chronic wuov nyungc wuov oc, zoux zanc-zanc maaih ceix, zanc-zanc maaih baengc hoic jienv sin nyei mienh. Mbuo mangc dangh haih zorc mv longx nyei baengc nyungc, mbuo laaic gorngv daaih Tin-Hungh mv hnamv yie, daaih yie daaih buangh mv deix sic fai. Mv baac ceix naaic bun mbuo zien-zien yiem mbuo nyei maengc naaic, mbuo maaih ceix yiem mbuo nyei maengc naaic, bun mbuo gauh buatc Tin-Hungh nyei en gauh gaux, gauh hlo yiem mbuo nyei maengc. Mbuo oix mangc gaax dongh haaix zanc mbuo zaah mangc mbuo nyei maengc dorh jiex daaih nyei ziangh hoc, haaix zanc mbuo sienx Tin-Hungh longx jiex yiem mbuo nyei maengc, dongh mbuo buangh zuqc naanc zingh nyei ziangh hoc, dongh mbuo maaih kouv naanc nyei ziangh hoc, mbuo buatc Tin-Hungh beu jienv mbuo, bou jienv mbuo, dorh jienv mbuo. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Naaiv mbuo buatc lorqc, mbuo buangh zuqc kouv naanc ziangh hoc naaic, mbuo buatc Tin-Hungh gauh ngaengc jiex, gauh bun mbuo gauh bangc Tin-Hungh camv jiex. Mbuo nyei maengc naaic mbuo bangc Tin-Hungh camv jiex dongh mbuo buangh kouv naanc jiex nyei ziangh hoc, bun mbuo maaih hnyouv oc haih ceng Tin-Hungh. Mv maaih hnyouv ceng ganh dongh mbuo buangh nyei ceix yiem mbuo nyei maengc. Maaih ceix nyei mienh naaic aqc duqv ceng ninh mbuo ganh. Mv baac maaih ceix yiem maengc nyei mienh naaic, ninh mbuo nyiemc ninh mbuo ganh zoux faix yiem Tin-Hungh nza'hmien, dorh ninh mbuo nyei cing-mborqc gueic njiec yiem Ziouv nza'hmien hnangv Baulo nor. Baulo ninh gueic njiec daux gaux tov Tin-Hungh buo nzunc. Naaiv mv zeiz gorngv hnoi-hnoi ninh daux gaux lorqc, mv baac gengh lengc jeiv tov Tin-Hungh taux ninh nyei ceix. Mbuo yaac zieqv duqv Ziouv nyei en gengh gaux bun mbuo. Zien-zien nor yiem mbuo nyei maengc nor, mv maaih haaix dauh mienh oix ceix baqv ninh mbuo. Mv maaih haaix dauh mienh oix buangh zuqc sic. Mv maaih haaix dauh mienh oix maaih mun nyei jauv, maaih kouv naanc, maaih kuonx naanc, maaih ging-borqc, maaih mienh hoic, maaih mienv hoic, caaiv zuqc ceix fai mv gunv haaix nyungc baac mv maaih haaix dauh mienh oix ceix baqv. Mbuo mouz laanh mienh zuqc njimv baqv jiex nyei, mbuo hiuv duqv nyei. Njimv faix gorx baqv mbuo mangc maiv buatc orqc, baqv jienv mbuo nyei buoz. Mbuo yaac oix lorz sim daaih gengh liepc zeih tiux cuotv mingh. Mv tiux cuotv mbuo zungv mv oix nanv ga'naaiv, weic zuqc nanv naaiv haiz mun gorx, njimv faix gorx baqv jienv mbuo, mbuo nyei m'zing zungv mangc mv buatc nzunc baav naaic orqc. Mv baac mbuo oix tiux cuotv mingh. Hnangv mbuo tiux njimv nor, mbuo buatc taux mbuo maaih ceix baqv mbuo nyei maengc naaic, nzunc baav Tin-Hungh tengx mbuo tiux cuotv mingh. Mv baac nzunc baav naaic Tin-Hungh ninh mv tengx mbuo tiux orqc. Mv baac bun mbuo haih diev duqv dorh njimv baqv nyei yiem mbuo nyei maengc. Baulo ninh tov Tin-Hungh tiux cuotv ninh nyei njimv buo nzunc. Tin-Hungh gorngv mbuox ninh, Tin-Hungh dau ninh gorngv ninh nyei en gaux bun ninh. Se gorngv Tin-Hungh mv tiux ceix orqc, ninh laengz jienv bun en gaux bun mbuo haih diev duqv mbuo zuqc ceix baqv nyei, zuqc mun baqv nyei. Nzunc baav mbuo maaih nyei baengc yiem mbuo nyei maengc, maaih kouv naanc, maaih kuonx naanc, mbuo daux gaux ziex nzunc Tin-Hungh mv zorqv orqc, Tin-Hungh mv tengx tiux cuotv orqc. Mv baac Tin-Hungh bun en gaux bun mbuo haih diev duqv, bun mbuo haih mangc buatc Tin-Hungh nyei qaqv yiem mbuo nyei maengc. Mbuo oix mbuo nyei maengc mv maaih mun orqc. Mouz laanh mienh naaiv baamh gen hnangv nor nyei, mv zuqc ceix baqv. Mbuo hnamv daaih se gorngv mbuo mv maaih sin zaangc, sin zaangc mv maaih baengc, mv maaih mun, mv zuqc mienh hoic, mv zuqc mienv hoic nor, daix mbuo naaic gauh haih fu-sux Tin-Hungh. Daix mbuo nyei maengc gauh haih ziangh duqv buangv nyei naaiv baamh gen. Mv baac Ziouv gauh oix naaic, Tin-Hungh naaic ninh gauh oix zorc mbuo nyei juoqc setv, mbuo nyei fiem-fingx, mbuo nyei character. Weic zuqc mv deix sic dongh mbuo buangh nyei ceix baqv mbuo nyei maengc naaic, haih zorc mbuo nyei juoqc setv, zorc mbuo nyei fiem-fingx. Yiem mbuo nyei maengc oc, Tin-Hungh mv cau fiem taux diuh nyungc, ninh cau fiem taux mbuo nyei juoqc setv caux fiem-fingx gauh camv, bun mbuo gauh zuangv Yesu Giduc camv jienv mingh, bun mbuo mv ceng-hlo yiem naaiv seix zaangc. Tin-Hungh mv zorqv guangc ninh nyei ceix, mv gunv gorngv ninh nyei ceix naaic haaix nyungc ceix yiem mbuo nyei maengc. Nzunc baav naaic ninh nyei ceix bun mbuo bangc kaux ninh. Mv baac daaux nzuonx oc, Tin-Hungh Ninh doz njiec dongh mbuo maaih ceix baqv nyei ziangh hoc naaic, ninh doz njiec ninh nyei en camv gorx bun mbuo, dongh yiem mbuo buangh zuqc deix sic naaic, mbuo buatc Tin-Hungh gengh nqaengc gormx mv fungc aqv. Weic naaiv Ziouv gorngv, weic zuqc meih mau nyei ziangh hoc yie nyei qaqv gauh henv jiex. Hnangv naaic yie a'hneiv bungx waac-maux gorngv yie mau nyei dorngx weic Giduc nyei qaqv nzie jienv yie. Ninh gorngv mv zeiz ceng taux ninh buatc tin-dorngh, mv zeiz ceng taux dongh ninh hiuv duqv nyei, mv zeiz ceng taux Tin-Hungh nor longc ninh nyei, mv baac ninh ceng dongh ninh mau nyei dorngx. Dongh ninh mau nyei ziangh hoc ninh buatc Tin-Hungh longc Tin-Hungh nyei qaqv zoux gong tong taux ninh maengc, bun ninh mv haih ceng gorngv naaic ninh zoux. Mbuo nyei maengc naaic hnangv nor, zorngv mbuo haih baaux nzung nyei mienh nor, mbuo baaux cuotv daaih mbuo gorngv naaic yie ganh haih baaux nyei. Mv baac mbuo hiuv duqv gorngv mbuo mv haih baaux nyei mienh nor, mbuo gengh maaih hnyouv fu-sux Tin-Hungh nyei, nyei qiex yie fongc horc bun Tin-Hungh. Mbuo baaux cuotv daaih nor, mbuo gorngv naaic Tin-Hungh nyei qiex bun taux yie baaux ceng ninh. Tin-Hungh nyei qaqv zoux gong yiem nyei maengc bun taux ninh. Hnangv nor mbuo jiez gorn mbuo mangc muonc deix orqc. Da'yietv, yie oix naaic gaax, meih maaih haaix nyungc ceix baqv? Nor jiez gorn mbuo hnamv taux gorngv, yie maaih haaix nyungc ceix baqv orqc? Ging-Sou ninh gorngv yiem da'nyeic Ko^lin^to Sou 12 zaang da'cietv yiemc, Baulo ninh gorngv, yie zuqc hnangv diuh ceix baqv jienv yie nor. Ceix joux waac nor, ceix fai laic nyei ga'naaiv baqv jienv sin za'gengh mun kouv. Hnangv nor mbuo naaic gaax, meih maaih haaix nyungc mun kouv baqv jienv meih ih zanc, ih hnoi, fai jiex daaih nyei? Mbuo mv hiuv duqv gorngv Baulo nyei ceix naaic haaix nyungc. Tin-Hungh baac baac mv gorngv ninh nyei ceix. Liuz bun mbuo haih identify, bun mbuo haih hiuv duqv gorngv mbuo yaac maaih ceix. Se gorngv Baulo, Tin-Hungh bun ninh buatc orqc, naaiv mbuo buatc orqc, zoux haaix nyungc ninh maaih, ninh maaih ceix naaic, mbuo hiuv duqv zoux haaix nyungc ninh maaih ceix nyei, mv baac ninh nyei ceix haaix nyungc mbuo mv hiuv. Bun cing ih jaax hnoi naaic mv gunv mbuo baamh mienh mouz laanh mienh maaih ceix baqv jienv sin nyei. Mbuo maaih ceix baqv mbuo nyei sin, maaih baengc orqc. Maaih baengc, maaih mun nyei, zanc-zanc hoic mbuo nyei sin, ceix naaic hnangv nor. Mbuo yaac maaih ceix baqv mbuo nyei hnyouv orqc. Hnyouv zuqc zanc-zanc mun fai zuqc seix nyei sic. Maaih mienh mbuo zueiz jienv mbuo nyei hnyouv laaix zanc-zanc zuqc mun, zanc-zanc zuqc ziex nyungc seix. Maaih ziex nyungc daaih baeng mbuo nyei hnyouv, ziex nyungc daaih yuoqc mbuo nyei hnyouv. Naaic mbuo buatc orqc, yietc nyungc ceix zanc-zanc baqv jienv mbuo. Mv daan hnangv, mbuo yaac maaih ceix baqv mbuo nyei lingh wuonh. Mbuo zuqc mienv longc mienh zanc-zanc ging-borqc mbuo nyei sienx fim nyei jauv. Yiem mbuo deic-bung se mv nangc maaih orqc, mv baac yiem dieh norm deic-bung orqc, dongh ninh zuqc hoic deic-bung, ninh mbuo zanc-zanc zuqc ceix baqv ninh mbuo lingh wuonh nyei jauv. Zuqc hungh jaa hoic ninh mbuo, zuqc mienh hoic ninh mbuo, zuqc mienv hoic ninh mbuo taux lingh wuonh nyei jauv. Baqv lingh wuonh, baqv sin, baqv hnyouv orqc. Mbuo nyei ceix naaic mv fih hnangv. Mbuo yaac zuqc hiuv duqv naaic orqc. Meih naaic taux mbuo nyei ceix naaic mv fih hnangv. Maaih deix maaih hlo, maaih deix maaih faix, maaih deix maaih zoqc, maaih deix maaih camv, mv baac mouz laanh mienh maaih nyungc ceix yiem ninh mbuo maengc nyei. Mbuo zuqc hiuv duqv naaic. Baulo nyei maengc gengh maaih ziex nyungc ceix. Maaih zunh jaav leiz mienh, njaaux jaav leiz daaih zanc-zanc gorngv hoic ninh. Maaih sin zaangc nyei baengc, maaih mienv zanc-zanc hoic ninh. Yiem da'nyeic Ko^lin^to Sou 11 zaang 23 taux 29, ninh saauv taux ninh buangh zuqc nyei nyungc baav ceix orqc. Ninh hnangv naaiv gorngv, Baulo ninh gorngv, Yie zuqc wuonx jienv loh gauh camv ninh mbuo, zuqc biaav-bin mborqv gauh camv, yaac buangh ziex nzunc kaav deix daic mi'aqv. Yie zuqc Yiutai Mienh longc biaav-bin mborqv biaa nzunc, nzunc nzunc 39 bin. Yie zuqc Lomaa Janx longc biaav mborqv buo nzunc. Yie zuqc mienh longc la'bieiv zong yietc nzunc, zong ninh daic, Tin-Hungh bun ninh nangh daaih orqc. Yie yiem zaangc, yie yiem nzangv zuqc nzangv waaic zemh buo nzunc. Aengx maaih nzunc yie mbiouh jienv koi minc yietc hnoi yietc muonz. Yie zanc-zanc oix zuqc cuotv jauv mingh buangh hoic maengc nyei sic camv, buangh zuqc wuom hlo haih hoic maengc, zuqc janx-zaqc caangv, zuqc ganh nyei juangc fingx mienh, yaac zanc-zanc zuqc Janx haih hoic maengc. Mbuo buatc ninh mingh taux ndaauv baac dongh deix Yiutai Mienh oix lorz qangx daix ninh orqc. Mbuo jangx daaih maaih nzunc naaiv ninh mbuo bingx jienv ninh lungh muonz zanc bungx ninh cuotv wuov laatc mingh bun ninh biaux orqc. Yiem zingh, yiem lomc, yiem koiv zuqc buangh haih hoic maengc nyei sic, yaac zuqc jaav gorx-youz hoic maengc. Jaav mienh mv daan gorngv gorngv hoic ninh, jaav dunh douc waac mienh oix lorz qangx daix ninh. Weic naaiv ninh daaih fiev daaih, ninh buatc zien laauc yaangh, ninh zungv maaih ceix baqv jienv ninh mv ceng, mv deix mienh buatc jaav nyei oix daaih hnangv nor zoux hoic ninh. Ninh gorngv, Camv nzunc yie diev ngorc, maiv maaih haaix nyungc nyanc, diev juangv, maiv maaih lui-houx zuqv. Maiv daan naaiv deix hnangv, yie hnoi-hnoi zuqc zuangx jiu-baang guaax hnyouv hnangv hiev nyei ga'naaiv ngatv jienv yie nor. Maaih haaix dauh mau, yie yaac haiz caux wuov dauh mau aqv. Maaih haaix dauh nduov baamz zuiz, yie yaac haiz hnyouv mun hnyouv nzauh. Ninh gorngv buatc mienh zoux zuiz, ninh yaac kuonx hnyouv taux ninh nyei. Buatc mienh hnyouv mau nyei jauv, ninh yaac kuonx hnyouv taux. Yiem jiu-baang jauv kuonx hnyouv taux, maaih jaav nyei jauv taux kuonx hnyouv taux. Naaiv mbuo buatc taux Baulo nyei ceix ndongc naaiv camv. Ninh hnangv naaiv diev duqv mv deix ceix ndongc naaiv camv naaiv. Mbuo buatc mbuo nyei maengc mouz laanh mienh maaih nyungc ceix. Dongh Tin-Hungh sueih mienv longc daaih baqv jienv mbuo zanc-zanc morh linc mbuo, bun mbuo maiv ceng-hlo. Maaih ziex nyungc mbuo haih ceng-hlo zoux maux oc. Naaiv nor mbuo hiuv duqv mengh nyei Baulo ninh gorngv maaih ceix baqv jienv ninh, bun ninh mv ceng-hlo. Corc mbuo saauv taux Baulo nyei maengc nor, a'jang ninh saauv taux ninh buangh sic. Baulo naaic ninh buatc Yesu daic liuz nangh daaih, ninh mingh Ndaa^matv^gatc Zingh. Tin-Hungh longc ninh fiev ziex buonv sou. Mv daan hnangv, Tin-Hungh mienh zong ninh daic liuz, Tin-Hungh bun ninh nangh daaih, bun ninh buatc da'faam nzangh tin-dorngh. Da'faam nzangh tin-dorngh naaic dongh Tin-Hungh yiem nyei. Ninh buatc nyei mbuoqc horngh gorx, ninh zungv maiv haih gorngv cuotv, ninh yaac maiv haih fiev cuotv, weic zuqc Tin-Hungh mv bun mienh fiev cuotv, mv bun mienh hiuv duqv taux ninh buatc nyei sic. Ninh ndongc mv deix sic nor, Tin-Hungh zoux ninh, ninh nyei lui jiex jauv oc, mienh butv baengc mienh muoqv zuqc ninh lui, baengc yaac haih longx. Naang doqc nyorqv zuqc ninh, mienh gorngv naang daic aqv oc, nyungc naang norqv zuqc daic, Tin-Hungh yaac mv bun ninh daic. Mbuo buatc Tin-Hungh, ninh gengh Tin-Hungh longc ninh zoux ziex nyungc gong nyei. Pou-tong mienh nor hnangv nor haih ceng-hlo aqv. Mv baac Tin-Hungh oc, bun ceix oc, sueih mienv longc ceix baqv jienv ninh, ninh saauv taux mv deix ceix ziex nyungc nyei oc. Baqv jienv ninh, bun ninh mv ceng-hlo. Yiem mbuo nyei maengc oc, mbuo maaih ziex dauh. Cuotv liuz mbuo maaih ceix baqv jienv mbuo nyei maengc, mbuo yaac haih ceng-hlo weic ziex nyungc nyei. Maaih deix naaic mbuo zungv mv duqv Tin-Hungh longc mbuo oc, fai fiuv sic, mv baac mbuo zungv haih ceng-hlo nyei. Maaih ziex nyungc mbuo haih ceng-hlo, mv daan gorngv ceng-hlo, zoux maux, gorngv maux yiem mbuo nyei maengc. Ceix yiem maengc naaic bun mbuo nyiemc ganh zoux faix yiem Ziouv nza'hmien, bun mbuo bangc kaux Ziouv nyei en. Mbuo hiuv duqv nyei, ziangh fai daic naaic yietc diemv qiex hnangv. Weic naaiv corc mbuo maaih baengc nyei mienh, maaih ceix baqv nyei mienh, haaix nyungc yaac mv jaaix, haaix nyungc yaac mv jienv. Jienv naaic mbuo nyei Ziouv yietc liuz yiem nyei dorngx. Mbuo ngorc corc mbuo maaih zanc-zanc maaih mun nyei maengc yiem mbuo nyei maengc nor, mbuo zanc-zanc ngorc taux tin-dorngh. Naaiv naaic mbuo hnangv nor nyei, mv zeiz nor mbuo ziangh yietc hnoi daaih pou-tong nyei ziangh, mbuo mv funx taux. Ging-Sou heuc mbuo zuqc saauv jienv mbuo nyei hnoi-nyieqc. Ging-Sou heuc mbuo zuqc longc duqv horpc mbuo nyei ziangh hoc, mv baac mbuo mv hnangv nor. Mv baac se gorngv mbuo maaih baengc nyei nor, hnangv ndie-sai gorngv lengc jeiv maaih nyungc baqv baengc, ndie-sai gorngv meih maaih mbu'ziex mbu'ziex hnoi ziangh, meih hnangv nor ziangh, wuov nzunc nor meih gauh fatv ziangh duqv horpc ziangh hoc, ziangh hoc gengh jaaix gorx bun meih mv fungc aqv. Se gorngv maiv maaih ceix baqv nor, zaih dangh nziouv zanc mbuo nyei maengc naaiv, se gorngv haaix dauh yiem naaiv nor gorngv yie mv maaih nyungc ceix baqv nor, laengz zingh Tin-Hungh mbuo mv maaih nyungc ceix baqv, mv baac zaih dangh nziouv zanc mbuo ndongc haaix maaih ceix baqv ziangx mbuo nyei maengc. Naaiv mv zeiz benx naaiv gorngv taux mbuox mbuo zuqc mbenc jienv mbuo nyei maengc nyungc. Yiem Baulo nyei maengc oc, yiem Baulo maengc mbuo buatc cing nyei Tin-Hungh nyei en oc, ninh nyei en gaux bun Baulo yiem ninh zuqc ceix baqv nyei ziangh hoc. Ceix baqv ziangh hoc naaic ninh en gaux bun ninh oc. Ninh nyei en yaac gaux jiex ndaangc dongh mbuo zuqc mienv, zuqc mienh, zuqc ceix baqv mbuo nyei. Yiem naaiv haaix dauh baac buangh zuqc naanc zingh nyei mienh oc. Mbuo buangh zuqc nyei ziangh hoc naaic mbuo mv hiuv duqv gorngv mbuo haih diev duqv jiex. Mv baac mbuo buangh liuz mbuo haih diev duqv jiex, mbuo buatc taux gorngv Tin-Hungh nyei en gauh hlo jiex, gauh gaux jiex dongh mbuo buangh zuqc nyei sic weic mbuo maaih Yesu Giduc zoux Ziouv yiem mbuo nyei maengc. Baulo nyei maengc njaaux taux mbuo gorngv oc, zuqc mienv hoic, zuqc ceix baqv, se mv zeiz Tin-Hungh mv hnamv mbuo. Naaiv yaac oix bun mbuo jiu-baang mengh nyei nyei aqv. Mv maaih haaix nyungc haih nqaeqv ndutv bun Tin-Hungh mv hnamv, hnangv jangx mbuo baaux diuh nzung nor oc. Mv gunv mbuo nyei maengc buangh zuqc naanc zingh, kouv naanc ngorc, hnaangx zuqc mienh hoic, zuqc hoic maengc fai oc, mv maaih haaix nyungc nqaeqv ndutv Tin-Hungh nyei hnamv. Weic zuqc Tin-Hungh hnamv gorx mbuo, ninh bun ninh Dorn hnamv mbuo. Mbuo buangh nyei ceix yiem mbuo nyei maengc naaiv, mv zeiz nzunc nzunc gorngv weic zuqc Tin-Hungh mv hnamv mbuo daaih, fai gorngv Tin-Hungh mv maaih qaqv tengx mbuo fai. Tin-Hungh maaih qaqv tengx nyei. Ninh nyei en gaux bun mbuo, mbuo baqv mun nyei, ninh bun mbuo diev duqv naaic, gauh buatc Tin-Hungh nyei qaqv henv jiex dongh naaic aqv hnangv nor. Tin-Hungh maaih qaqv tengx, ninh nyei en gaux bun mbuo, weic zuqc ninh bun mbuo, ninh, Tin-Hungh longc mbuo zuqc baqv nyei ziangh hoc zorc mbuo nyei juoqc setv, zorc mbuo nyei fiem-fingx, bun mbuo gauh zuangv Yesu Giduc. Mouz laanh mienh naaiv oc, mbuo hiuv duqv nyei. Mbuo gauh zuangv jiex Yesu Giduc nyei ziangh hoc, mbuo gauh buatc ninh nyei juoqc setv, gauh zoux ei ninh nyei waac, dongh mbuo maaih kouv naanc, maaih kuonx naanc, maaih domh ceix baqv jienv hoic maengc. Naaiv naaic hnangv nor buatc cing gorx yiem mbuo nyei maengc. Baulo nyei ceix bun ninh zanc-zanc jangx jienv ninh se mau. Ceix yiem mbuo nyei maengc naaic, mbuo nyei sin, bun mbuo jangx taux mbuo nyei sin naaic gengh mau gorx. Ninh qiemx zuqc Tin-Hungh, ninh zanc-zanc mv ceng-hlo. Mbuo buatc hnangv yie gorngv nor, zinh ndaangc wuov yie zaux mv mun oc, 40 hnyangx yie zungv mv laengz zingh Tin-Hungh. Laaic duqv gorngv nyei zaux naaic daaih nyei zaux yie yangh jauv nor. Mv baac zaux mun daaih zieqv duqv gorngv nduqc norm mbungv yiem jienv zaux zungv liemh mv haih yangh jauv. Yie mv maaih Tin-Hungh tauv qiex oc. Tin-Hungh bun qiex zungv haih tauv. 40 lengh hnyangx oc, cingx daaih hoqc duqv dauh gorngv yie tauv qiex dorngc. Qiex zuqc tauv yiem mba'zorng, zeiz tauv yiem nzuih. Maaih deix mienh corc ih zanc corc duqv gauh gox naaic zungv corc mv gaengh hiuv duqv gorngv meih tauv qiex dorngc yiem nzuih. Tin-Hungh zeix mbuo dauh liuz, wuov nzunc hnoi yie nzuonx mingh zaah mangc, ndie-sai gorngv mbuox yie oc, meih zuqc tauv qiex yiem mba'zorng, zeiz tauv qiex yiem nzuih. Yie nzuonx mingh mangc Ging-Sou oc, Tin-Hungh zeix mbuo baamh mienh daaih, ninh tauv qiex bieqc mbuo mba'zorng, mv zeiz tauv qiex bieqc mbuo nzuih. Ih zanc mbuo buatc mienh aav lamh daic nor, mbuo tauv qiex bieqc mienh nyei nzuih. CPR wuov oc. Mv baac Tin-Hungh zeix mbuo naaic ninh tauv qiex bieqc mba'zorng. Qiex bieqc mba'zorng naaic maaih ziex nyungc zorc mbuo nyei sin oc. Mbuo buatc taux camv gorx yiem mbuo maengc mbuo mv buangh zuqc naaic mbuo mv hiuv duqv aqv. Liuz nor, mv deix naanc zingh naaiv mbuo buatc tengx taux bun mbuo zanc-zanc oc, mv deix ceix naaiv bun Baulo nyei maengc zanc-zanc nyiemc ganh zoux faix. Mv gunv gorngv ninh buatc jiex tin-dorngh, mv gunv gorngv Tin-Hungh longc ninh zoux mbuoqc horngh nyei sic, mv gunv Tin-Hungh bun ninh laauc yaangh ninh ndongc naaiv longx, buangh Yesu, buatc Yesu, dongh ninh daic liuz nangh daaih. Mbuo pou-tong mienh oc, mbuo zungv faix-fiuv sic, mbuo zungv haih benx ceng nyei sic. Hnangv nor mbuo zuqc maaih ceix baqv jienv mbuo nyei maengc oc. Liuz mbuo hiuv duqv gorngv hnoi-hnoi jiex, se gorngv mbuo maaih mun nor, mbuo jiez sin daaih mbuo laengz zingh Tin-Hungh aqv. Mbuo mv maaih mun nor, jiez sin daaih nor mbuo daaih gorngv, Ov, jiez sin daaih blitv citv mingh mi'aqv. Mbuo mv jangx taux nyungc. Se gorngv mbuo haih maaih mun yiem mbuo maengc, mbuo gauh zieqv duqv Tin-Hungh, gauh hiuv duqv jienv jaaix. Maaih deix maaih mun mv baac mv zieqv duqv lorqc. Mv zeiz dauh dauh mienh haih zieqv duqv oc. Mv baac maaih deix maaih mv baac zieqv mv duqv. Mv baac maaih deix maaih nor, weic dongh ninh mbuo buangh zuqc nyei ceix ninh haih zieqv duqv. Maaih mienh camv nyei maaih ceix mv baac ceix baqv liuz mv nzunc ceix nongx daaih, aengx bun diuh nzunc ceix baqv mv baac daaih hoqc mv duqv yaac maaih nyei. Mbuo maiv maaih mienh oix maaih ceix. Mv maaih haaix dauh mienh oix maaih ceix, mv maaih haaix dauh mienh oix maaih mun, mv maaih haaix dauh mienh maaih hoic. Mv baac dongh ceix baqv jienv nyei ziangh hoc, mbuo mv dungx naaic Tin-Hungh, Weic haaix nyungc yie zuqc ceix baqv? Naaic naaic dorngc Tin-Hungh oc. Mv baac mbuo zuqc naaic gorngv, Yie oix zuqc hoqc taux haaix nyungc dongh yie zuqc ceix baqv nyei ziangh hoc? Meih haih, ninh gorngv, meih maaih haaix nyungc ceix baqv yiem meih sin ih hnoi? Liuz nor mbuo zuqc naaic gaax, Ziouv aah, yie oix zuqc hoqc taux haaix nyungc dongh yie zuqc ceix baqv naaiv? Zorqv Tin-Hungh oc, bun mienv longc ceix baqv zuqc mbuo. Mbuo oix zuqc naaic gaax zoux haaix nyungc? Yie zuqc hoqc haaix nyungc, mv zeiz zoux haaix nyungc. Weic zuqc haaix nyungc oc? Corc mbuo naaic gaax zoux haaix nyungc nor, mbuo naaic dorngc, mbuo mv maaih hnoi hiuv duqv. Yopv nyei maengc oc, yietc liuz ninh mv hiuv. Zuov taux ninh nzuonx seix ninh zungv mv hiuv duqv gorngv zoux haaix nyungc mienv hoic ninh. Naaiv naaic, mbuo nyei maengc maaih camv gorqv nzunc baav mbuo buangh zuqc mv deix sic. Maaih ziex nyungc hnoi-hnoi maaih hoic nyei jauv. Mbuo hnamv taux, yie nzuonx mingh saauv taux jiu-baang mienh oc, yietc buonc yietc buonc mangc jienv mingh. Yie mangc taux meih mbuo maaih ziex nyungc hoic mbuo nyei maengc. Maaih ziex nyungc bun mbuo mun nyei. Maaih deix mbuo zuqc gem jienv mbuo mv mbuox. Maaih deix mbuo mbuox mienh, maaih deix mbuo mv mbuox mienh oc. Mv baac mouz laanh mienh maaih nyungc nyei. Hnangv nor naaic oc, maaih haaix nyungc dongh hnoi-hnoi bun meih mun, bun meih kouv? Meih naaic gaax, Ziouv aah, yie hoqc haaix nyungc yiem naaiv? Yie hiuv duqv meih hnamv yie nyei, yie hiuv duqv meih a'hneiv nyei, yie zuqc hoqc naaiv haaix nyungc yiem naaiv? Ceix yiem maengc bun mbuo ngorc Tin-Hungh. Ceix yiem mbuo nyei maengc bun mbuo mv ceng taux mbuo ganh nyei maengc, mv ceng taux mbuo maaih nyei, mv ceng taux mbuo zoux nyei, mv ceng taux naaiv baamh gen nyei. Corc dongh mbuo mv zuqc ceix baqv ziangh hoc mbuo mv hiuv deix jauv lorqc. Ceix baqv liuz nor mbuo se hiuv duqv. Mv zuqc mun, mv zuqc hoic, mbuo mv hiuv duqv oc. Nyungc baqv naaic longx jiex nyei njaaux naaic dongh mbuo ganh buangh liuz. Mbuo mv buangh naaic aqc duqv nyei, mienh gorngv mbuox mbuo, mbuo yaac mv hiuv duqv oc. Mv baac mbuo buangh liuz nor mbuo hiuv duqv aqv. Ceix nyei mouz deic da'nyeic nyungc oc. Baulo ninh gorngv, mv diuh ceix se hnangv Saadaan nyei bou hoic jienv yie, bun yie maiv ceng-hlo jiex jaax. Da'nyeic Ko^lin^to Sou 12 zaang da'7 yiemc oc. Baulo buangh nyei se hnangv Yopv buangh nor, Tin-Hungh bun Saadaan naaiv eix leiz naaic, mv diuh ceix naaiv Tin-Hungh bun mienv longc baqv nyei. Weic zuqc mbuo buatc lorqc, yiem wuov loz-ngaengc waac Yopv wuov buonv sou oc, mienv oix hoic gorx, oix ki gorx Yopv mv baac corc Tin-Hungh mv nqoi nzuih nor, mienv mv haih zoux. Nqoi nzuih daaih ninh zoux liuz ninh mv buangv hnyouv, ninh zuqc aengx mingh guaix, ninh aengx mingh ki nzunc Yopv oc. Tin-Hungh se aengx koi nzunc, se Tin-Hungh aengx koi nzunc hnyouv daaih bun ninh. Koi nqoi nzunc nzuih daaih bun ninh gorngv meih zoux duqv hnangv nor, mv baac mv duqv zorqv ninh nyei maengc. Zorqv nzengc ninh jueiv nyei maengc, zorqv nzengc saeng-kuv, zorqv nzengc ninh maaih, zorqv nzengc ninh sin butv baengc jauv, mv baac mv duqv zorqv ninh maengc. Mbuo buatc gengh hnamv zaaic nyei naaiv, mbuo hnamv zaaic Tin-Hungh bun ceix. Mv baac Tin-Hungh bun ceix sueih mienv longc ceix nzopv mbuo. Mbuo gorngv, Aav, hnangv naaic jaax Tin-Hungh mv hnamv mbuo haac? Hnamv gorx mbuo oc. Se daaih hnangv nor bun mbuo buatc taux, se gorngv haaix dauh buangh zuqc kouv naanc nyei mienh, souv duqv wuonv nyei, bun mienv haih sekv, bun mienv haih dingh, bun mienv ki mbuo nyei ndortv nzengc, hnangv mienv ki Yopv nor oc. Mienv gorngv, Yopv naaic, meih ceix fuqv bun ninh maaih ga'naaiv camv gorx, ninh se daaih zaangc meih, ninh se daaih buoqc zaangc meih, ninh se daaih sienx meih. Tin-Hungh hnangv naaiv zorqv nqoi nzengc deix. Zorqv nqoi nzengc deix yaac buatc ninh corc sienx Tin-Hungh nyei. Ninh auv gorngv, Aav, meih houv liuz Tin-Hungh daic duqv mi'aqv, m'daaih hnangv mienv oix nor. Mv baac mv hnangv nor, mienv gorngv oc, mbuox Tin-Hungh gorngv, Naaic meih goux jienv ninh sin mv butv baengc. Meih bun ninh sin butv baengc nor, meih zorqv nzengc ninh nyei, meih zorqv ninh fu'jueiv daix nzengc, zorqv nzengc ninh maaih nyei ga'naaiv nyungc-nyungc nzengc, mv baac naaic mv zeiz ninh ganh nyei sin zaangc naaic, ninh corc mv houv meih lorqc. Se gorngv meih hoic ninh sin nor, ninh houv meih lorqc. Tin-Hungh gorngv, Hnangv nor meih zoux haaix nyungc duqv nzengc bun ninh, meih dorh haaix nyungc ceix mingh baqv ninh duqv nzengc bun ninh, mv baac cuotv liuz meih mv duqv zorqv ninh maengc, meih mv haih daix ninh. Mbuox mienv oc, hnangv nor zoux. Ninh gengh liemh sin oc, sin butv baengc, butv ziex nyungc ga'naaiv huv daaih yiem ninh sin. Zueiz jienv ndau nongc ga'naaiv guaaih ninh sin huv daaih butv baengc, mienh mangc zungv zieqv mv duqv ninh aqv. Juv zungv daaih mangc mv jiex ninh daaih mbieqc nyungc. Mv baac ninh corc buoqc zaangc Tin-Hungh, la'gaengv nyei cuotv seix, la'gaengv nzuonx seix taaih Tin-Hungh. Mbuo buatc oc, ninh zoux nyei sic bun mienv oc ki nyei jauv, bun mienv nduov nyei jauv, bun mienv gorngv doqc nyei jauv, bun mienv sekv nzengc yiem Tin-Hungh nza'hmien. Naaiv naaic hnangv nor, mbuo mangc taux, weic mbuo buatc taux, weic zuqc Baulo oc, ninh duqv buatc mbuoqc horngh nyei sic, buatc yiem tin-dorngh nyei sic, ninh nyei maengc deix baav haih ceng-hlo. Weic zuqc Tin-Hungh longc ninh zoux ziex nyungc mbuoqc horngh nyei sic, ninh haih ceng-hlo, Tin-Hungh bun ceix baqv jienv ninh, bun ninh zieqv duqv gorngv ninh zanc-zanc qiemx zuqc Tin-Hungh. Yiem mbuo nyei maengc naaiv, se gorngv mbuo maaih ceix baqv jienv mbuo nor, mbuo zanc-zanc bangc kaux Tin-Hungh, zanc-zanc bungx hnyouv Tin-Hungh, zanc-zanc lorz Tin-Hungh. Se gorngv mbuo zanc-zanc maaih mun, sin zaangc mun, buoz-zaux mun, nqorngv mun, hnyouv mun, ga'sie mun, jaang-mbuoqc mun fai mv gunv mbuo maaih haaix dauh mun naaic baac, dongh nyungc mienh nor, mbuo zanc-zanc buatc Ziouv nyei qaqv. Se gorngv nzunc mun gorx diev duqv, mv baac buatc Ziouv zorc mbuo longx daaih, mbuo buatc Ziouv nyei qaqv. Dih nzunc aengx mun nor, mbuo yaac aengx gauh bungx hnyouv Ziouv weic zuqc mbuo buatc Ziouv qaqv zorc mbuo jiex daaih nyei ziangh hoc. Mbuo duqv buatc taux Ziouv nyei qaqv henv jienv faaux yiem mbuo nyei maengc, henv jienv faaux. Mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei maengc naaic, ziangh fai daic naaic, cuotv liuz Tin-Hungh gorngv taux ziangh hoc aqv. Mv gunv mbuo mun ndongc haaix lauh, mun ndongc haaix hniev, ndongc haaix camv baac, mv maaih haaix nyungc haih bun mbuo nyei maengc haih dangx. Mv baac taux ziangh hoc Tin-Hungh heuc mbuo nzuonx aqv. Mv gunv mbuo ndongc haaix oix longc ndie-sai tengx, oix zoux haaix nyungc baac, mv maaih haaix nyungc baac mv haih tengx duqv mbuo. Zuqc mienv longc ceix hoic Baulo, ninh daux gaux oc, ninh daux gaux yaac mv longx. Naaiv mbuo mangc longx deix naaiv oc, maaih deix mienh gorngv, Ov, meih butv baengc naaic, meih maaih haaix nyungc ceix baqv naaic, daux gaux longx aqv lorqc. Maaih sienx fim nyei daux gaux naaic, daux gaux lingh nor ni. Mbuo mangc Baulo nyei maengc, mangc mv nzunc sic oc, ninh daux gaux buo nzunc, maaih leiz gorngv ninh lengc jeiv daux gaux weic naaic. Ninh hnoi-hnoi daux gaux, zorqv mbuo doqc Ging-Sou nor, Gaa^laa^tie Sou, E^fe^so Sou, Fi^lipv^poi Sou, haaix zanc ninh jangx taux mienh, ninh daux gaux weic mienh, hnoi-hnoi daux gaux, zanc-zanc daux gaux. Mv baac ninh lengc jeiv daux gaux weic ninh ganh buo nzunc taux naaiv nyungc sic. Daux gaux buo nzunc oc. Mbuo buatc ninh daux gaux zungv maiv longx, weic Baulo daux gaux tov buo nzunc. Mbuo maaih deix daux gaux ziex nzunc. Maaih deix laaic duqv gorngv yietc hnoi daux gaux 100 nzunc naaiv daux gaux longx. Daux gaux biaa nzunc naaiv deix Tin-Hungh mv haiz, zuqc daux gaux gauh camv deix daaih Tin-Hungh haiz. Daaih doqc deix waac paan mingh puoqv nzuonx naaiv daaih Tin-Hungh gauh haiz. Meih daux gaux da'yietv ziex nzunc Tin-Hungh haiz mi'aqv. Meih mv daux gaux ninh zungv hiuv duqv nyei. Mv baac meih daux gaux bun cing gorngv meih bangc kaux ninh. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv oc. Ging-Sou daaih Yesu naaiv ninh hnangv naaiv gorngv, meih mv gaengh tov Zaangc Diex zungv hiuv duqv nyei. Mv baac meih tov bun cing gorngv meih qiemx zuqc ninh, meih bangc kaux ninh. Mbuo maaih deix daux gaux ziex nzunc nyei, mv baac Tin-Hungh dau bun mbuo tov nyei naaic, nyei en gaux. Maaih deix mienh ninh mbuo mun daaih ninh gorngv, Ov, bun naaiv nongx, bun naaiv nongx, naaic mv nongx, laaic duqv gorngv Tin-Hungh mv dau. Zeiz lorqc. Tin-Hungh dau Baulo naaic ninh maaih ceix baqv jienv, maaih ceix baqv jienv, maaih ceix baqv jienv, Ziouv tengx zorqv ceix, tengx tiuv ceix, tiuv ceix, tiuv nqimv. Tin-Hungh gorngv, Nyei en gaux bun meih, dongh meih mau nyei ziangh hoc yie bun meih henv daaih. Mbuo hiuv duqv mbuo ganh nyei sin mbuo mv haih diev mv duqv aqv. Mbuo ganh diev mv hingh aqv. Mv baac Singx Lingh zoux gong bun mbuo haih diev duqv hingh dongh mbuo buangh zuqc nyei sic. Baulo mau nyei ziangh hoc se benx qangx bun Tin-Hungh buatc Tin-Hungh nyei domh hatc maaz, domh qaqv yiem ninh maengc. Baulo zipv ninh buangh nyei oc, weic zuqc hnyouv ninh zieqv duqv Tin-Hungh nyei qaqv yiem ninh mau nyei ziangh hoc. Yiem mbuo mau ziangh hoc naaic mbuo buatc Tin-Hungh qaqv gauh nqaengc jiex. M'daaih mbuo yiem hmuangx jiex nyei ziangh hoc mbuo buatc njang gauh njang jiex. Mbuo nyei maengc yaac maaih ziangh hoc maaih ceix weic mbuo oc, hnangv yie gorngv lorqc, maaih ceix dangv jienv bun mbuo mv duqv zoux maux ceng-hlo. Zoux haaix nyungc oc? Maaih mun nyei ziangh hoc bun mbuo buatc, yie naaic gaax mbuo oc, haaix dauh mienh dongh ninh mbuo maaih ceix baqv jienv ninh mbuo maaih mun nyei ziangh hoc naaic, buatc ninh mbuo gorngv maux, meih buangh zuqc ninh mbuo, ninh mbuo corc gorngv maux ceng-hlo. Maaih deix dongh mv sienx Ziouv nyei mienh nor corc hnangv nor lorqc. Ninh mbuo zungv mangc daaih maengc haih daic nyei, mv baac gorngv duqv mv gamh nziex daic, gorngv duqv hnangv nor mv baac gamh nziex gorngv, mv baac gorngv gamh nziex. Gorngv taux jangx ninh mv cau fiem taux baengc naaiv jangx haih hingh ninh, mv baac mbuo hiuv duqv ninh mbuo sin suei jienv baengc mingh. Nyungc naaic mv sienx Tin-Hungh mienh, yie mv zeiz gorngv taux naaic oc. Yie gorngv taux dongh hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, sienx Tin-Hungh nyei mienh. Maaih haaix dauh mbuo buatc ninh mbuo maaih ceix baqv jienv maaih maengc, ninh mbuo mun nyei ninh mbuo maengc naaic, mbuo buangh zuqc ninh mbuo, ninh mbuo corc ceng-hlo. Gorngv maux taux ninh mbuo maengc fai gorngv maux taux haaix nyungc mv buatc jiex haaix dauh oc. Maaih ceix baqv nyei mienh naaic, mbuo buangh zuqc ninh mbuo, ninh mbuo gorngv taux Tin-Hungh nyei en bun taux ninh mbuo maengc. Gorngv taux Tin-Hungh qaqv yiem ninh mbuo nyei maengc. Ceix naaic bun mbuo buatc Ziouv nyei en gengh gaux bun mbuo nyei maengc. Baulo ninh tov buo nzunc Ziouv gorngv mbuox ninh, meih duqv nyei en se gaux aqv, weic zuqc meih mau nyei ziangh hoc yie nyei qaqv gauh henv jiex. Hnangv naaic yie a'hneiv bungx waac-maux gorngv yie mau nyei dorngx weic zuqc Giduc nyei qaqv nzie jienv yie. Da'nyeic Ko^lin^to Sou 12 zaang da'juov yiemc. Mbuo buatc mbuo mau nyei ziangh hoc mbuo haih ziangh yietc hnoi naaic, Tin-Hungh bun mbuo ziangh yietc hnoi, aengx funx yietc hnoi, aengx funx yietc hnoi. Mbuo gengh hnamv zaaic hnangv nor, zoux maux ceng-hlo naaiv yietc nyungc domh zuiz oc, bun mienv nyei hungh ndortv tin-dorngh. Mbuo buatc oc, zoux maux ceng-hlo oc, bun baamh mienh ndortv deic nyuoqc oc. Mbuo buatc zoux hnyouv zoux maux ceng-hlo mienh hnangv ndortv deic nyuoqc oc. Yesu gorngv haaix dauh sienx kaux Yesu duqv yietc liuz nyei maengc. Meih zoux maux ceng-hlo, yie mv bangc Yesu, yie bangc yie ganh nyei maengc, mv sienx Yesu ndortv deic nyuoqc. Mbuo buatc hnangv zinh ndaangc I^saa^laa^en Mienh ndaangc ninh mbuo cuotv I^yipv Deic-Bung, ninh gorngv zorqv nziaamv nzaeqv jienv njongc. Haaix dauh mienh maaih nziaamv nzaeqv jienv ninh mbuo gaengh, ninh mbuo dorn la'gauv mv zuqc daic. Sortv meih zoux maux ceng-hlo, meih gorngv, yie mv zuqc longc nziaamv nzaatv naaic lorqc, yie mv zuqc bangc kaux nziaamv. Meih mv nzaatv nyei mienh taux daic nyei qaqv taux mbuo gengh zuqc daic. Mv baac nzaatv nyei mienh mv zuqc daic. Mbuo buatc taux naaiv hnangv nor. Naaiv zoux maux ceng-hlo naaic bun mienv ndortv deic nyuoqc. Mbuo doqc taux I^saa^yaa Sou 14 zaang, yie, mienv nyei hungh gorngv oc, ninh oix zueiz Tin-Hungh nyei weic, ninh oix fin-mienh ceng ninh, ninh oix faaux ga'hlang jiex Tin-Hungh, ninh oix naaiv ninh oix wuov, ninh oix zoux maux ceng-hlo Tin-Hungh. Ninh hnamv cuotv hnangv oc. Tin-Hungh hiuv nyei oc, zunc cuotv, ndortv tin-dorngh daaih oc. Liuz hnangv nor zoux, nduov baamh mienh zoux maux ceng-hlo, bun baamh mienh caux ninh ndortv deic nyuoqc. Tin-Hungh gorngv, mv zungh biouv nyanc mv duqv weic bun ninh mbuo muangx waac. Mv baac nyanc nor meih zuqc daic. Mv baac mienv gorngv mv zuqc daic. Ninh mbuo ginv oc, muangx mienv fai muangx Tin-Hungh. Mv baac baamh mienh oc, weic zuqc ninh mbuo zoux maux ceng-hlo mv muangx Tin-Hungh waac, ninh mbuo muangx mienv ginv nyanc zuqc daic. Weic naaic oc, zuiz yiem naaic daaih bieqc daaih taux ih zanc. Naaiv mbuo mangc duqv cing, mangc duqv mengh nyei yiem mbuo naaiv. Mbuo horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Tin-Hungh sueih mienv longc haaix nyungc baqv mbuo nyei maengc. Mbuo horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh nyei en oc. Zien-zien nor mbuo mv zeiz gorngv camv nyei, maaih deix gorngv, o, tov tengx naaiv tengx wuov. Zien-zien mbuo horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh nyei en, mbuo maaih ceix baqv jienv mun, weic bun mbuo haih simv duqv mbuo muangx longx naaiv Tin-Hungh nyei waac. Naaiv ninh Ging-Sou ninh bun mbuo mangc taux ninh eix leiz hnangv nor. Tin-Hungh ninh longc mun baqv jienv bun mbuo, bun mbuo haih simv ndutv yietc liuz zuqc mun zuqc kouv nyei deic nyuoqc. Ih zanc naaic Tin-Hungh oc, sueih mienv longc ceix baqv jienv bun mbuo mun nyei, mv baac bun mbuo mingh lorz Tin-Hungh, weic bun mbuo ih zanc nyei naaiv minc zinh caamx baav mun nyei naaiv baamh gen, bun mbuo haih simv duqv ndutv yietc liuz yietc seix zuqc mun zuqc kouv zuqc ceix baqv nyei yiem wuov deic nyuoqc, bun mbuo haih sienx kaux Tin-Hungh weic naaiv. Naaiv nor, minc zinh nyei mun bun mbuo duqv yietc liuz nyei orn-lorqc naaiv gengh longx jiex nyei. Naaiv Tin-Hungh nyei fuqv bun taux mbuo. Se gorngv ih zanc mbuo sin mv zuqc mun, haaix nyungc duqv longx, haaix nyungc duqv nzengc nor, mbuo guangc Tin-Hungh, leih go Tin-Hungh. Liuz wuov nzunc hnoi nor, mbuo nyei maengc hnangv nor oc. Zorqv mbuo mv sienx kaux Tin-Hungh oc, ndortv deic nyuoqc yietc liuz zuqc mun. Mv baac ih zanc zuqc mun deix nqa'haav duqv longx naaic gengh gauh longx. Naaiv mbuo gengh horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh ninh baqv bun njimv baqv mbuo ih zanc mun caamx baav, mv baac bun mbuo haih simv duqv ndutv dongh deic nyuoqc nyei yietc liuz nyei zuqc kouv mun nyei ceix oc. Weic naaiv mv dungx nqemh, mv dungx guaix Tin-Hungh. Mv dungx nqemh, mv dungx guaix mienh gorngv nqemh maaih ceix baqv mbuo. Daaux nzuonx laengz zingh. Hnangv Ging-Sou gorngv lorqc, yiem maanc sic laengz zingh Tin-Hungh. Naaiv se Tin-Hungh nyei za'eix bun taux mbuo nyei maengc. Mbuo jangx duqv Yosepv nyei maengc nyei. Sortv mbuo jangx duqv Yosepv nyei maengc nor, mbuo buatc taux ceix baqv nyei jauv oc. Yiem Tin Deic Douh naaic mbuo doqc nor, mbuo buatc taux mv dauh mienh nyei maengc. Mbuo buatc lorqc, dorn ziangh horngh. Mv dauh mienh maaih ziex dauh dorn, 12 dauh dorn, mv baac mv dauh ziangh horngh haic. Wuov deix haaix dauh zoux waaic, mv dauh dorn gorngv mbuox ninh die, Ei, mv deix lov zoux waaic. Ninh gorx mbuo nzorng gorngv ninh mv fungc aqv. Ninh die a'hneiv gorngv ninh zoux lui daaih bun ninh. Tin-Hungh laauc yaangh bun ninh gorngv dih hnoi Tin-Hungh oix hnangv nor zoux ninh. Ninh gorx mbuo zorqv ninh mingh maaic, maaic mingh zoux nouh. Zoux nouh Tin-Hungh yaac caux ninh yiem weic zuqc ninh gan longx Tin-Hungh. Zoux nouh nyei mienh, ninh tengx mingh zoux nouh, mv baac zoux biauv-ziouv nyei m'buonc mienh mingh zoux baeng oc. Mv baac ninh auv buatc Yosepv ziangh duqv longx, hanc ninh zoux nouh nyei mienh, hnoi-hnoi yuoqc ninh daaih caux yie, daaih caux yie. Mv baac ninh gan longx Tin-Hungh, ninh gorngv, Yie fungc haih dorngc Tin-Hungh? Naaiv oc, nyungc-nyungc biauv-ziouv bun yie goux nzengc, meih naaic nduqc nyungc ninh nyei hnangv, yie fungc haih zorqv ninh nyei? Mv baac maaih hnoi ninh bieqc biauv zoux gong oc, liuz wuov nzunc hnoi m'dauh sieqv ngorc, m'dauh auv ngorc gaax ninh oc, nanv jienv ninh, ninh biaux cuotv ninh lui yiem wuov. M'dauh auv mbuox ninh nqox gorngv oc, M'dauh mienh oix daaih caa yie, m'dauh nouh oix daaih caa yie. Yiem wuov gitv lungh ndiev naaic se gorngv hnangv nor nor, ninh mbuo daix nouh wuov zanc mi'aqv. Mv baac ninh nqox hiuv duqv naaic mv zeiz hnangv nor oc, liuz mv haih daix ninh, liuz wuov nzunc hnoi zorqv ninh mingh wuonx loh. Mbuo buatc oc, muoz-doic zoux hoic ninh, zoux jienv nouh zoux longx nyei, Tin-Hungh ceix fuqv nyei, yaac zoux hoic ninh. Wuonx jienv loh oc, zoux nouh, Tin-Hungh yaac caux ninh yiem. Mv gunv gorngv ninh zoux ziex nyungc tengx ninh mbuo zoux longx, mv baac mienh la'kuqv ninh. Yiem ninh zuqc yiem kuotv mingh taux loh naaic 13 hnyangx nyei ziangh hoc. Liuz nqa'haav Tin-Hungh se daaih bouh ninh faaux mingh yiem wuov weic. Mbuo buatc taux ninh nyei maengc naaiv oc, liuz nqa'haav oc, deic-bung haanz daaih, ninh gorx mbuo daaih lorz nyanc, daaih maaiz nyanc yiem I^yipv Deic-Bung, ninh mbuo zungv zieqv duqv ninh oc. Ndaauv gorngv yie zunv gorngv oc. Liuz mv baac ninh maaih hnyouv longx gorx zoux ziex nyungc nyei, dorh jienv ninh mbuo hmuangv doic njiec daaih, liuz bun ninh mbuo longx jiex nyei ndau yiem wuov I^yipv Deic-Bung. Ninh mbuo mienh 70 lengh dauh mienh njiec hnangv, nqa'haav ninh mbuo maaih ziex ziux mienh hlo jienv faaux. Mv baac nqa'haav ninh die daic mingh, ninh gorx mbuo aengx daaih gorngv-baeqc mbuox ninh gorngv, Hei, die mv gaengh daic. Die gorngv mbuox yie, mbuox yie mbuox meih gorngv, zinh ndaangc yie mbuo zoux dorngc meih wuov deix, heuc meih mv duqv jangx, meih zuqc guangc, zuqc nzie yie mbuo. Tov meih korv-lienh yie mbuo. Die hnangv nor jaa waac nor, mangc taux ninh die hnangv nor gorngv, mv baac ninh mbuo hnangv nor gorngv oc. Mv baac Yosepv dau nyei waac yiem wuov Tin Deic Douh 50 zaang 20 yiemc gorngv, Meih mbuo daav za'eix hoic yie, mv baac Tin-Hungh longc wuov nyungc za'eix zoux longx nyei sic hnangv ih zanc mbuo buatc jienv nor. Ninh longc naaiv nyungc za'eix njoux mienh camv nyei maengc. Tin-Hungh longc ninh njoux lungh ndiev mienh oc. Weic zuqc ninh hnangv nor, 7 hnyangx oc, mv dauh hungh ninh mbeix buatc oc, liuz 7 hnyangx ninh mbuo deic-bung haanz, deic-bung duqv gaengh zuangx camv gorx, ninh mbuo siou jienv 7 hnyangx deic-bung haanz, lungh ndiev haanz nzengc, mv maaih 7 hnyangx haanz, ninh mbuo zuqc mingh wuov maaiz ga'naaiv, mienh maaiz nzengc nyungc ninh mbuo maaih nyei, maaiz hnaangx nyanc. Tin-Hungh hnangv nor njoux oc, oix zuqc mangc tong Ziouv nyei m'zing hnangv Yosepv nor. Mbuo hnamv daaih naaiv ninh gorx, mbuo hnamv daaih naaiv daaih, die daic naaiv ninh nzie mbuo weic zuqc die hnangv oc. Mv baac nor die daic nor mbuo kouv aqv. Daaux nzuonx ninh gorngv, Mbuo daav za'eix hoic yie, mbuo longc ceix hoic yie, mv baac Tin-Hungh dorh daaih bun benx longx nyei sic yiem yie nyei maengc. Yosepv nyei maengc mbuo buatc taux ceix baqv yietc kang jiex yietc kang, yiem kuotv mingh taux zoux nouh, mingh taux yiem loh. Mv baac da'nyeic Tin-Hungh bou ninh faaux taux da'nyeic kang zoux hungh nyei mienh, hlo jiex wuov dauh hungh yiem wuov gitv lungh ndiev cuotv liuz, Faalo Hungh. Tin-Hungh nyei en naaic hnangv nor bun mbuo mangc taux. Tin-Hungh nyei en naaic gengh longx gorx. Tin-Hungh nyei eix naaic bun mbuo mangc taux, Tin-Hungh nyei eix naaic ninh mv zuqc nzunc zorc mbuo nyei ceix, mv zanc tengx mbuo tiuv mbuo nyei ceix, baeng mbuo nyei ceix, zorqv mbuo nyei mun oc. Daaux nzuonx ninh bun mbuo haih diev duqv dongh mbuo buangh zuqc nyei. Mbuo haih daux gaux liuz haih bungx hnyouv Tin-Hungh. Mv zeiz gorngv mbuo daux gaux liuz daaih mv longx nor, mv daux gaux zorc. Mbuo daux gaux naaic mbuo caux Tin-Hungh jiu tong, caux Tin-Hungh gorngv waac. Baulo zoux nyungc zeiv oc, bun cing nyei, gan longx Tin-Hungh nyei mienh yaac zuqc ceix baqv nyei. Daux gaux nzunc baav yaac mv longx yaac maaih nyei. Liuz Tin-Hungh mv dau, laaic duqv gorngv Tin-Hungh mv dau weic zuqc mv dau dongh baeng ninh ceix, mv baac Tin-Hungh dau nyei, nzunc-nzunc Tin-Hungh dau nyei, bun taux en gaux bun ninh haih diev duqv. Weic naaiv mbuo buatc taux yiem Lomaa Sou 8 zaang 35 taux 38 oc, mv maaih haaix nyungc nqaeqv ndutv bun Tin-Hungh mv hnamv mbuo. Deix baav mienh haih mangc duqv buatc ceix baqv jienv mbuo nyei maengc oc. Deix baav mienh nyei ceix yiem naaiv naaic mienh mangc mv buatc. Deix baav naaic mangc mv buatc kungx zuqc ceix baqv nyei mienh ganh hiuv hnangv. Maaih deix mbuo naaic hnangv nor, mbuo buangh zuqc nyei sic yie zungv mv hiuv duqv. Deix baav mbuo i hmuangv zungv hiuv duqv hnangv, fai deix baav i hmuangv maaih deix zungv mv mbuox doic maaih nyei. Mbuo maaih ceix baqv jienv oc. Mv baac mv gunv gorngv mbuo maaih haaix nyungc ceix baac, mv gunv ceix baqv haaix norm dorngx, baqv ndongc haaix ndo, ceix ndongc haaix hlo ndongc haaix faix fai oc, yie gorngv mbuox mbuo gorngv Tin-Hungh nyei en gaux bun mbuo, bun mbuo haih diev duqv, sorng mbuo bangc kaux Tin-Hungh nyei. Maaih ziangh hoc mbuo nyei ceix naaic duqv tiux cuotv oc. Nyungc baav mun yiem mbuo nyei maengc naaic, mbuo zorc liuz fai ndie-sai paaix liuz cuotv nyei fai zorc liuz nor, mbuo nyei ceix duqv tiux cuotv mi'aqv. Mv baac nyungc baav ceix naaic yietc liuz yiem mbuo nyei maengc mv tiux cuotv oc. Maaih ziangh hoc naaic ceix mv duqv tiux cuotv, maaih ziangh hoc naaic yietc seix baqv jienv mbuo, bun mbuo hoic yietc seix zuov taux mbuo nzuonx seix hnangv Baulo nor. Weic zuqc se gorngv mbuo maaih ceix baqv nyei mienh oc, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei en gengh gaux bun mbuo, Tin-Hungh nyei qaqv gengh henv yiem mbuo nyei maengc nyei. Mbuo mangc nzuonx mbuo gengh laengz zingh Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh ceix, Tin-Hungh qaqv bun mbuo nyei maengc. Ceix baqv yiem mbuo nyei maengc zoux haaix nyungc oc? Ceix nyei mouz deic naaic yie saauv nzengc bun mbuo muangx oc. Yiem naaiv Ging-Sou, ceix baqv yiem maengc naaic sinx mbuo nyei sienx fim da'yietv nyungc. Maiv maaih haaix nyungc haih sinx mbuo nyei sienx fim ndongc ceix baqv mbuo nyei maengc. Yaagorpc Sou da'1 zaang da'2 yiemc taux da'5 yiemc, zuqc buangh nyei nyungc-nyungc sic oc, benx sinx mbuo nyei sienx fim. Ceix baqv mbuo nyei maengc naaic sinx mbuo nyei sienx fim. Mv maaih haaix nyungc oc, bun mbuo hiuv duqv haaix nyungc jienv, haaix nyungc jaaix yiem tin-dorngh, zuov taux mbuo maaih baengc, maaih hoic, maaih mun, maaih kouv naanc, maaih zeqc naanc yiem mbuo nyei maengc. Hungh hec nyei gorngv oc, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, se gorngv nyungc-nyungc longx nyei. Hungh hec gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyungc longx nyei, mv baac ceix baqv mbuo nor, maaih nyungc hoic zuqc mbuo nyei maengc nor, bun mbuo hiuv duqv oc, mbuo gengh sienx fai mv sienx. Naaic hnangv nor, maaih nyungc dongh mv haih longx nyei baengc zuqc taux mbuo nyei maengc oc, mbuo gengh sienx fai mv sienx naaic bun cing hiuv duqv aqv. Sinx taux mbuo nyei sienx fim, zien nyei mangc taux, saax taux naaic bun mbuo hnangv nor. Mv daan hnangv, mbuo buatc taux Tin-Hungh oc, bun mbuo buangh zuqc maaih ceix yiem mbuo nyei maengc naaic. Hnangv yie gorngv, bun mbuo mv daan gorngv haih sinx mbuo sienx fim, mv baac bun mbuo mouz laanh mienh maaih ziangh hoc. Mbuo naaic mouz laanh mienh maaih ziangh hoc ceng-hlo nyei. Mv gunv mbuo oix laengz fai mv laengz oc, youz ndau gorngv haaix nyungc baac maaih ziangh hoc mbuo ceng-hlo, maaih ziangh hoc mbuo gorngv waac maux, maaih ziangh hoc mbuo gorngv waac daaih dorngc Tin-Hungh, gorngv waac daaih ceng taux mbuo ganh, ceng taux mbuo nyei maengc fai haaix nyungc oc. Mv baac ceix baqv mbuo nyei maengc nor, bun mbuo ganh nyiemc zoux faix. Maaih haaix dauh mbuo buatc maaih ceix baqv jienv hnangv yie gorngv nor, zien-zien hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh ceix baqv jienv, mv baac ninh mbuo corc ceng-hlo ninh mbuo ganh. Yie mangc diuh nyei, haaix dauh zien sienx Tin-Hungh mienh, mv zien sienx Tin-Hungh mienh ninh mbuo lamh daic ziangh hoc. Ninh mbuo lamh daic ziangh hoc naaic, mbuo mangc diuh mbuo naaic taux ninh mbuo, meih nyei maengc hnangv nor, meih gengh sienx Tin-Hungh fai? Ninh mbuo gorngv ninh mbuo sienx nyei oc. Sienx nyei mienh naaic, haaix nyungc mienh zoux dorngc ninh mbuo baac, zien sienx Tin-Hungh mienh naaic, haaix nyungc jiex daaih mienh zoux ndongc haaix doqc ninh mbuo baac, dongh ninh mbuo lamh daic ziangh hoc naaic, ninh mbuo haih guangc mienh nyei zuiz nyei. Ninh mbuo mv nzamc taux mienh nyei zuiz zoux dorngc nyei sic. Mv gunv mienh zoux daaih ndongc haaix doqc fai ndongc haaix jiex ndaangc fai, zorqv ninh mbuo zien hiuv duqv Tin-Hungh mienh naaic, ninh mbuo haih guangc mienh nyei zuiz weic zuqc ninh mbuo nqa'haav laai jiex zuqc haih gorngv cuotv gorngv yie mv longc ninh mbuo zuiz, weic zuqc ninh mbuo daic mv haih gorngv oc. Mv baac zorqv mbuo buatc ninh mbuo aav lamh daic nyei mienh corc nzamc taux mienh zoux doqc ninh mbuo, zoux hoic ninh mbuo, ninh mbuo mbuoqc mv duqv naaiv mbuoqc mv duqv wuov nyei oc. Nyungc naaic camv nyei yiem ninh mbuo maengc naaic, ninh mbuo mv gengh zien-zien dongh benx siang-yungz daaih hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh. Weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv mbuo zuqc guangc mienh nyei zuiz hnangv Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz nor. Hnangv nor naaic hnangv nor guangc oc. Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz naaic ninh mv nzamc taux dorh daaih gorngv taux. Ninh mbuo hiuv duqv, mbuo mangc duqv aqv, ninh mbuo buatc ninh mbuo maengc, ninh mbuo juoqc setv, ninh mbuo fiem-fingx oc, ninh mbuo buatc nyungc-nyungc sic cuotv daaih dongh ninh mbuo zoux nyei dorngc nyei, mv gunv haaix nyungc baac ninh mbuo yaac oix nyiemc nzengc dongh ninh mbuo zoux dorngc nyei. Ninh mbuo gorngv cuotv zinh ndaangc yie ziangh nyei maengc hnangv nor, ninh mbuo mv maaih dorngx bingx. Mv baac dongh ninh mbuo oix bingx jienv ninh mbuo zoux waaic nyei sic caux mv oix nyiemc ninh mbuo zoux waaic nyei sic nyei mienh, mv zeiz gengh siang-yungz jiex daaih mienh. Weic zuqc ninh mbuo corc nzauh taux ninh mbuo ganh nyei mengh, ninh mbuo mv nzauh taux ninh mbuo lingh wuonh nyei jauv. Naaiv mbuo mangc diuh hiuv nyei oc, naaiv naaic ninh bun mbuo mangc taux ceix baqv naaic yiem mbuo nyei maengc naaic, yiem mbuo nyei maengc naaic bun mbuo haih nyiemc ganh zoux faix, zieqv duqv mbuo ganh naaic mbuo mv maaih qaqv, mbuo naaic jomc za'eix, jomc mbuo nyei oc, mbuo ganh naaic mbuo jomc mv deix sic naaiv hnangv nor. Ceix baqv mbuo nyei maengc oc, bun mbuo mingh nitv fatv Tin-Hungh, bun Tin-Hungh tengx mbuo tiuv. Ging-Sou ninh gorngv mbuo maaih sic naaic mbuo mingh nitv fatv Tin-Hungh liuz bun Tin-Hungh, Ziouv aac, tov meih tengx yie tiuv. Yiem go mbuo buatc, o, meih sueih nyungc haaix tengx tiuv maah. Mbuo mingh fatv deix, tov meih tengx yie tiuv, meih m'zing njang nyei tengx tiuv, mv diuh nqimv maah. Mbuo maaih jiu tong, mbuo tov Tin-Hungh tengx tiuv, tov Tin-Hungh, meih mv tiuv nor bun meih, bun yie haih diev duqv dongh mv diuh nqimv baqv nyei sic. Naaiv mbuo buatc taux, maiv maaih haaix norm ziangh hoc buatc Ziouv nyei en nqaengc jiex ndongc mbuo zuqc ceix baqv nyei ziangh hoc. Zuqc mun, zuqc kouv, zuqc maaih hoic yiem maengc nyei sou naaic, mbuo buatc Ziouv nyei en gengh gaux jiex mbuo mbuo. Baulo hnangv naaic oc, yie sienx gorngv mbuo maaih ziex dauh yaac hnangv naaic fih hnangv nyei. Dongh mv deix ceix baqv zuqc ninh naaiv, ninh hoqc duqv dorh jaa yie saauv bun mbuo mangc naaiv ceix nyei mouz deic hnangv nor. Mbuo buatc mbuo mau nyei ziangh hoc, mbuo buatc Ziouv nyei qaqv gengh gauh mengh gauh henv. Ceix baqv mun nyei ziangh hoc bun mbuo mv bangc ganh, mv baac mbuo bangc Ziouv. Ceix baqv nyei ziangh hoc naaic, mbuo buatc taux mbuo zieqv duqv Ziouv nyei qaqv, mbuo hiuv duqv mbuo ganh mv maaih qaqv. Mbuo buatc jiex mienh nyei, aav lamh buatc yiem ndie-sai biauv aav lamh nzuonx seix nor, ndie haaix nyungc zorc nzengc mv haih aqv oc. Mbuo buatc cuotv liuz Tin-Hungh hnangv, mv haih zoux haaix nyungc aqv. Naaiv mbuo buatc taux naaiv hnangv nor nyei. Da'faam nyungc oc, sorng mbuo maaih ceix baqv jienv ih hnoi, ih zanc, mv norm ziangh hoc fai jiex daaih nyei ceix baqv jienv mbuo nor, mbuo zuqc hnangv nor zoux. Maaih ceix baqv nyei mienh mbuo zuqc zoux oc. Mouz laanh mienh maaih nyungc ceix baqv nyei, ceix hoic mbuo mun nyei. Se gorngv mbuo maaih, mbuo mv faix fim nor, mbuo mv faix fim, mbuo mv ging jienv, mbuo mv hoqc taux Tin-Hungh nyei waac nor, ceix baqv bun mbuo haih suei yiem mbuo sienx nyei jauv. Ceix baqv bun mbuo haih suei yiem mbuo ziangh nyei maengc. Ceix baqv naaic bun mbuo haih suei taux weic zuqc haaix nyungc mbuo jiez gorn cai Tin-Hungh, jiez gorn mbuo gorngv zoux haaix nyungc Tin-Hungh mv hnamv yie fai ni, zoux haaix nyungc yie buangh zuqc mv deix, mbuo cai Tin-Hungh. Jiez gorn mbuo naaic gaax, yie zoux haaix nyungc zuqc buangh zuqc mv deix sic, weic zuqc mbuo naaic dorngc oc. Mv zeiz gorngv Ziouv aac, yie oix zuqc hoqc haaix nyungc. Liuz zorqv mbuo mv faix fim oc, ceix baqv nyungc baqv naaic, mun lauh mun lauh mun lauh mun lauh nyei mienh naaic, ninh mbuo jiez gorn oc seix naaiv seix wuov. Ninh mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh mv baac haih mingh sienx dorngc. Seix mangc gaax nyungc sienx jaav nyei leiz nyei mienh mv baac deix baav ninh mbuo haih tengx duqv mbuo nyei saah? Ninh mbuo mv sienx gorngv Tin-Hungh haih zorc, mv baac ninh mbuo sienx gorngv mienh haih zorc ninh mbuo. Heuc mienh tengx ninh mbuo daux gaux fai hnangv nor zoux oc, mbuo buatc taux seix ziex nyungc. So maaih ceix baqv nyei mienh oc, jiez gorn da'yietv oc, mbuo zuqc faix fim nyei, mv zeiz nor mbuo haih suei nyei. Mbuo oix zuqc hiuv duqv gorngv oc, mienv longc ceix baqv mbuo, bun mbuo cai Tin-Hungh. Haaix zanc mbuo maaih ceix baqv naaic, mbuo zuqc hiuv duqv gorngv oc, camv nyei naaic, mienv oc oix mbuo cai Tin-Hungh. M'daaih hnangv mienv longc ceix baqv Yopv oc, oix Yopv cai Tin-Hungh hnangv Yopv nyei auv mbuox ninh cai Tin-Hungh nor. Bun mbuo suei, bun mbuo, bun zuqc ceix baqv gorx mbuo mun gorx, mun gorx, mun gorx, mun gorx mbuo zungv haih daic nyei liuz. Mbuo zuqc baqv nyei ceix naaic, horpc zuqc nor sinx mbuo nyei sienx fim mv baac daaux nzuonx ceix baqv daaih bun mbuo haih suei yiem mbuo nyei maengc. Mv daan nor, bun mbuo haih cai Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc. Bun mbuo, weic zuqc zien-zien nor ceix baqv naaic bun mbuo duqv longx nyei. Mv baac mbuo mangc mv buatc, mbuo buatc Yopv nqa'haav ceix baqv liuz ninh, zuqc mienv hoic liuz ninh, nqa'haav ninh duqv longx buo gouv yiem ninh maengc. Buatc Tin-Hungh haih ceix fuqv bun ninh. Mienv oc, ninh zoux nyei gong naaic, mienv oix Yopv oc, hnangv Yopv nyei auv nor gorngv houv liuz Tin-Hungh daic, oix mbuo sung jienv mbuo nyei buoz, sung jienv mbuo nyei buoz-juonh, bun Tin-Hungh, houv Tin-Hungh, ngopv Tin-Hungh, guaix Tin-Hungh, qiex jiez Tin-Hungh, nqemh Tin-Hungh, daaux nzuonx oc, mbuo hnangv nor zoux. Mienv naaic ninh oix mbuo hnangv nor zoux dongh mbuo zuqc ceix baqv nyei ziangh hoc. Daaux nzuonx mbuo zuqc zieqv duqv gorngv dongh mbuo mau nyei ziangh hoc naaic, Ziouv nyei qaqv nzie jienv mbuo yiem mbuo nyei maengc. Hnangv Baulo gorngv nor, yie mau ziangh hoc yie henv. Naaiv naaic Janx nyei waac gorngv cuotv liuz Tin-Hungh zoux gong nyei maengc naaic maiv haih hnangv nor. Meih mau nyei ziangh hoc meih hnangv nor henv, meih butv baengc nyei ziangh hoc meih hnangv nor longx. Maaih camv gorngv ninh mbuo butv baengc nyei ziangh hoc naaic, ninh mbuo sin mv longx oc, mv baac ninh mbuo lingh wuonh longx. Ninh mbuo sin mun oc, ninh mbuo duqv hnyouv longx, duqv lingh wuonh longx. Ninh mbuo zaah taux ninh mbuo maengc, zorc ninh mbuo maengc, zorc ninh mbuo ziex nyungc. Camv nyei oc, ninh mbuo hnangv nor mangc taux ninh mbuo maengc ziangh hoc liuz haih mangc duqv tong. Naaiv naaic hnangv nor, Baulo yietc seix mienh zuqc ceix baqv jienv ninh. Mbuo buatc ninh hnangv haaix nor zoux, ninh hnangv nor ziangh. Ninh hiuv duqv ceix nyei gorn mi'aqv, hiuv duqv ceix gorn Tin-Hungh bun mienv longc ceix nzopv jienv ninh, bun ninh mv ceng-hlo. Ninh tov Tin-Hungh, mv baac Tin-Hungh gorngv, yie mv zorqv ceix cuotv, mv baac yie jaa en bun meih, bun meih haih diev duqv dongh yie baqv nyei ceix. Yie sienx gorngv mbuo yiem naaiv maaih ziex dauh mbuo maaih ceix hnangv nor nyei. Maaih camv nyei oc, ceix baqv jienv mbuo lauh aqv. Maaih deix naaic gengh ziex laaic lauh. Meih mbuo daux gaux tov lauh aqv, mv baac yie sienx gorngv oc, mbuo buatc Tin-Hungh nyei en nzie jienv mbuo hnoi jiex hnoi. Maaih ziangh hoc Tin-Hungh zorc, maaih ziangh hoc Tin-Hungh nzie, mbuo muangx longx oc. Maaih ziangh hoc dongh ceix baqv nyei Tin-Hungh tengx mbuo tiuv cuotv mingh zorc meih mbuo. Maaih ziangh hoc Tin-Hungh mv baeng ceix cuotv, mv baac ninh nzie jienv meih mbuo, bun mbuo diev duqv mbuo nyei ceix. Tin-Hungh sueih mienv longc ceix baqv jienv, maaih ziangh hoc mbuo zungv maiv mengh baeqc nyungc ceix oc. Ceix ndongc naaiv hlo baqv jienv, baqv baac ceix, baeng cuotv diuh ceix aengx maaih diuh ceix. Mv baac mbuo mv zuqc hiuv duqv, mbuo mv zuqc hiuv duqv gorngv zoux haaix nyungc ceix baqv mbuo. Mbuo oix zuqc bungx hnyouv Tin-Hungh gaux aqv. Yiem mbuo maengc hnangv nor, Mbuo sienx Tin-Hungh, mv dauh Tin-Hungh naaiv hnangv nor, se gorngv mbuo nyei maengc taux mv kang nor, mbuo buatc taux, mv gunv haaix nyungc cuotv daaih baac yie bungx hnyouv Tin-Hungh weic zuqc yie sienx Tin-Hungh. Tin-Hungh hiuv duqv nzengc nyungc-nyungc. Naaiv nor mbuo buatc taux, mbuo gengh bungx nzengc hnyouv Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc. Tin-Hungh longc Baulo zoux ziex nyungc mbuoqc horngh nyei sic, mv gunv gorngv ninh maaih ceix baqv jienv ninh, fiev Ging-Sou, zunh kuv fienx mbuox Janx, fiev ziex buonv Ging-Sou bun Janx ganh fingx mienh hnangv mbuo mv fingx mienh duqv hiuv taux kuv fienx. Mbuo buatc taux mv baac ninh mv ceng-hlo ndongc naaiv mv baac mv zeiz nor mv maaih ceix baqv hnangv nor. Mbuo ni, yie naaic gaax mbuo ih hnoi aac, mbuo ni haaix nyungc zoux bun mbuo ceng-hlo zoux maux? Tin-Hungh oix zuqc hnangv haaix nor zoux dangv jienv bun mbuo, ndongc haaix nyungc ceix baqv jienv mbuo, bun mbuo mv zoux ceng-hlo zoux maux mienh? Oix maaih haaix nyungc ceix baqv jienv mbuo, bun mbuo zieqv duqv ganh se mau, oix zuqc zanc-zanc gueic njiec yiem Tin-Hungh nza'hmien? Gorngv taux naaiv yie jangx taux maaih dauh hungh ninh mbuo heuc Naa^mbu^ka'netv^saa. Mv dauh hungh naaiv yiem wuov Ndaa^ni^en Sou da'feix zaang 30 yiemc taux 37 yiemc. Yiem wuov gitv lungh ndiev naaic, mv dauh hungh naaic hlo jiex wuov dauh hungh yiem naaiv lungh ndiev. Mv dauh hungh naaiv mbuo buatc Tin-Hungh longc haaix nyungc bun ninh gueic njiec, bun ninh zieqv duqv Tin-Hungh weic zuqc ninh ceng-hlo oc. Mbuo muangx naaiv yie doqc ndaauv nyei. Jiex liuz 12 hlaax nyieqc, hungh diex yiem Mbaa^mbi^lon nyei hungh dinc nyei biauv ngorh gu'nguaaic. Mv dauh hungh naaiv yiem hlo jiex nyei mungv, yiem hlo jiex nyei deic-bung, yiem wuov gitv lungh ndiev, faaux hlang jiex nyei dorngx yiem wuov gu'nguaaic mangc njiec. Ninh nyei biauv-ngorh baengh nyei yangh jienv mingh wuov zanc, hungh diex gorngv, Naaiv se domh Mbaa^mbi^lon Zingh, dongh yie ganh nyei domh qaqv liepc daaih nyei zoux domh zingh weic bun biux mengh yie hangh dauh nyei domh njang-laangc. Naaiv deix waac corc yiem jienv hungh diex nyei nzuih gorngv maiv gaengh setv. Maaih qiex yiem wuov lungh njiec daaih gorngv, Naa^mbu^ka'netv^saa Hungh aah! Naaiv deix waac gorngv meih aqv. Meih nyei hungh lingc zuqc zorqv mi'aqv. Meih zungv zuqc zunc cuotv, maiv duqv yiem mienh mbu'ndongx. Oix zuqc caux hieh zoih yiem lomc huaang nyanc miev hnangv ngongh nor. Meih oix zuqc hnangv naaiv nor yiem jiex liuz 7 hnyangx, zuov meih nyiemc yiem hlang jiex wuov dauh maaih lingc gunv baamh mienh nyei guoqv. Ninh oix zorqv guoqv bun haaix dauh, ninh ziouc bun wuov dauh. Gorngv Ne^mbu^ka'netv^saa naaiv deix waac jangx-jang gorngv baac hnangv, sic liemh zeih cuotv daaih doix diuc. Ninh zuqc zunc cuotv zuangx mienh mbu'ndongx yaac nyanc miev hnangv ngongh nor. Ninh nyei sin zuqc mbiungc-suiv pinx ndorn. Ninh nyei mba'biei ndaauv hnangv domh jaangv nyei biei. Ninh nyei zaux-ndoqv nqoix yaac hnangv norqc nyei nyiuv. Wuov deix ziangh hoc jiex liuz, yie, Ne^mbu^ka'netv^saa, cau hmien mangc lungh, yie ziouc nzang daaih aqv. Wuov zanc yie ceng yiem hlang jiex wuov dauh. Yie taaih ninh yaac ceng yietc liuz ziangh jienv nyei Tin-Hungh, weic zuqc ninh gunv nyei guoqv se yietc liuz nyei guoqv. Ninh nyei guoqv yiem taux maanc gouv maanc doic. Lungh ndiev maanc mienh nyei, lungh ndiev maanc mienh ninh maiv funx maaih jaax-zinh yiem lungh maaih nyei qaqv nyei ga'naaiv caux yiem lungh ndiev nyei baamh mienh mbu'ndongx. Ninh sueih ninh ganh nyei eix zoux, maiv maaih haaix dauh haih laanh ninh nyei buoz fai naaic ninh, Meih zoux haaix nyungc laeh? Yie nzaeng daaih wuov zanc, yie aengx duqv hangh dauh. Yie nzang daaih wuov zanc, yie aengx duqv hangh dauh, duqv mienh taaih, weic zuqc yie njang-laangc nyei guoqv, yie nyei caangh laangh mienh caux domh jien zoux daaih, nzuonx daaih. Yie nyei hungh weic aengx duqv liepc wuonv zungv jaa zoux hlo jiex faaux. Ih zanc yie, Ne^mbu^ka'netv^saa, ceng yaac taaih lungh zaangc nyei hungh diex, weic zuqc ninh zoux nyei nyungc-nyungc ninh zoux duqv horpc. Ninh nyei jauv yaac baengh fim nyei. Zoux maux nyei mienh ninh yaac haih zatv duqv njiec. Naaiv yie doqc ndaauv gorngv weic bun mbuo mangc taux nqaengc gorqv. Mv dauh hungh naaiv yiem wuov gitv lungh ndiev naaic hlo jiex wuov dauh hungh. Ninh nyei guoqv naaic maaih mengh hoc jiex, maaih njang-laangc jiex wuov guoqv. Ninh gorngv mangc gaax nyei buoz zoux daaih nyei nyungc. Waac gorngv jienv mv gaengh ziangx yiem ninh nzuih hnangv. Tin-Hungh bun ninh, bun zatv ninh njiec daaih, bun ninh caux saeng-kuv yiem. Mienh gorngv ninh mv nzang daaih zuqc mingh nyanc miev zuqc haaix nyungc. Ninh gorngv 7 hnyangx zuov taux meih nzang daaih meih zieqv duqv Tin-Hungh se dongh haaix dauh. Zuov taux Ging-Sou ninh gorngv zuov taux yie ngorngx mangc lungh zieqv duqv Tin-Hungh se dongh haaix dauh nyei nqorngv-famv se aengx nzang daaih, se aengx duqv nzuonx daaih, aengx nzuonx zoux hungh nzunc. Ninh gorngv liuz ninh nqa'haav ninh fiev cuotv daaih ninh gorngv ninh zieqv duqv gorngv zoux maux nyei mienh ninh yaac zatv njiec. Naaiv mbuo buatc lorqc, Baulo ninh gorngv, yie maaih ceix baqv jienv bun yie mv zoux maux. Maaih camv nyei yie mbuo maengc oc, mienv zoux maux ceng-hlo zuqc ndortv tin-dorngh. Mbuo baamh mienh oc, zoux maux ceng-hlo haih ndortv deic nyuoqc, weic mbuo mv zipv Yesu. Mbuo haih hoqc hnangv Baulo nor, zieqv duqv zoux haaix nyungc mbuo maaih ceix baqv yiem mbuo nyei maengc. Mbuo mouz laanh mienh zoqc zoqc camv camv oc, maaih zoqc maaih camv, maaih ceix maaih baqv jienv yiem mbuo nyei maengc. Mv baac Ziouv nyei en gaux bun mbuo, nzie jienv mbuo. Ninh tengx baav tengx mbuo zorc, tengx baav tengx mbuo baeng. Corc ninh mv baeng cuotv oc, ninh yaac nzie jienv mbuo, bun mbuo haih diev duqv. Dongh mbuo mau nyei sin, sin mun nyei ziangh hoc, mbuo haih henv yiem sienx fim, henv yiem lingh wuonh, henv yiem mbuo nyei maengc caux Tin-Hungh, bun Tin-Hungh sinx mbuo nyei maengc, zoux gong tong taux mbuo nyei maengc, bun mbuo gauh zuangv Yesu Giduc camv jienv mingh. Mbuo buatc cing nyei oc, maaih ziangh hoc Tin-Hungh tengx mbuo baeng, maaih ziangh hoc Tin-Hungh mv baeng cuotv, mv baac Tin-Hungh en zanc-zanc gaux bun mbuo. Hnangv zoux ndeic mienh, yie gorngv taux naaiv nor, yie gorngv taux setv mueiz waac bun mbuo. Hnangv zoux ndeic nyei mienh nyiex ga'naaiv hniev nzuonx. Zinh ndaangc yie buatc maaih deix mienh ninh mbuo nyiex jienv ga'naaiv hniev nyei nzuonx oc. Ninh mbuo gorngv, Yie nyiex ga'naaiv hniev haic, tov meih tengx yie nyiex nzuonx dangh maah! Ninh mbuo nyiex jienv jui wuov. Ninh mbuo gaeqv duqv maeqc fai gaeqv duqv mbiauh fai gaeqv duqv haaix nyungc guaa fai gaeqv duqv nyungc faah nyiex jienv nzuonx oc. Hniev gorx oix mienh tengx ninh mbuo nyiex jienv nzuonx. Oix mienh tengx ninh mbuo nyiex jienv nzuonx taux biauv oc. Meih oix mienh tengx mienh, mbuo buangh zuqc nyei ceix mbuo yaac oix Tin-Hungh tengx mbuo corc zorqv nqoi. Nyiex ga'naaiv hniev mbuo yaac oix gorngv, Tengx meih nyiex dangh maah! Tengx yie nyiex dangh maah! Corc mienh tengx meih nyiex liuz nzuonx taux biauv nor, meih mv hiuv duqv meih ndongc haaix henv. Meih mv hiuv duqv meih ndongc haaix henv haih nyiex duqv naaiv dongz. Meih yaac mv hiuv duqv gorngv meih nyei gong-buoz zoux nyei gong naaic ndongc haaix maaih jaax-zinh. Weic zuqc meih zuangx maeqc, zuangx mbiauh, zuangx guaa, zuangx haaix nyungc baac dongh meih nyiex jienv nzuonx taux biauv daaih naaic, meih nyei buoz-dauh zoux daaih ndongc haaix henv zoux duqv daaih, meih nyei qaqv ndongc haaix henv haih nyiex duqv nzuonx taux daaih. Corc mienh tengx meih nyiex nor, meih mv zieqv duqv naaic. Mv baac meih ganh nyiex liuz nor, meih zieqv duqv aqv. Mbuo nyei maengc hnangv nor, corc meih mv zuqc ceix baqv nor, meih mv hiuv duqv gorngv meih haih diev duqv ndongc haaix, Tin-Hungh en ndongc haaix longx bun meih. Mv baac corc meih duqv buangh liuz nor, meih hiuv duqv aqv. Ga'naaiv taux biauv hnangv yie gorngv nor, nyiex ga'naaiv taux biauv nor, meih ganh nyiex meih hiuv duqv hniev, meih hiuv duqv ga'naaiv jaax-zinh aqv. Meih mv hiuv duqv meih ganh maaih qaqv, corc meih mv zuqc nyiex norm jui ga'naaiv nzuonx. Meih mv zuqc ceix baqv, mv zuqc buangh zuqc naanc zingh naaic, meih mv hiuv duqv gorngv meih haih diev duqv ndongc haaix, Tin-Hungh nyei en ndongc haaix hlo bun taux meih nyei maengc. Mbuo buatc cing nyei, mv gunv gan longx Tin-Hungh nyei mienh yaac maaih Saadaan longc ceix baqv. Gan longx Tin-Hungh mienh corc deix baqv corc gauh zuqc mienv ging borqc, zuqc mienh ging borqc. Mv baac Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei qaqv gengh gaux bun mbuo haih diev duqv. Tin-Hungh ceix, Tin-Hungh en, mv daaih gorngv orn mbuo, nunz mbuo, bun mbuo haih diev duqv mbuo buangh zuqc nyei sic, duqv Tin-Hungh nyei qaqv tengx jienv diev gauh longx, mv zuqc ceix baqv yiem mbuo nyei maengc. Mbuo zuqc hnamv taux naaiv oc, duqv Tin-Hungh nyei en goux jienv mbuo, dorh jienv mbuo, mbuo diev naaic gauh longx deix, mv zuqc ceix baqv bun mbuo, zungv zuqc sinx mbuo nyei sienx fim. Meih mbuo wangc siangx nyei mienh oc, mv zuqc mienv baqv nyei mienh nor, mbuo laengz zingh Tin-Hungh, mv baac zuqc mbungh jienv. Mbuo mv dungx ceng-hlo, mv dungx gorngv, Yie gengh maengc longx haic, yie gengh duqv naaiv duqv wuov. Hnangv Nebukanetv^saa nor, mangc gaax yie duqv nyei ga'naaiv ndongc naaiv longx, ndongc naaiv hlo. Liemh zeih hnangv mbuo buatc oc, maaih sic taux daaih. Liemh zeih meih nyei nziaamv zoux gong oc, maaih sic mi'aqv. Liemh zeih meih nyei hnyouv mbokc mv fih ndongc hnangv, yaac maaih sic mi'aqv. Liemh zeih meih norm diuh, maaih diuh nziaamv zaeqv zuqc hnangv norm dorngx hnangv, yaac maaih sic mi'aqv. Mbuo nyei maengc naaiv nduqc dangh hnangv gengh mbuoqc horngh peix fuc gorx. Mbuo zoux nyei sic, Tin-Hungh zoux nyei sic, mbuo nyei sin naaic gengh mbuoqc horngh Tin-Hungh zoux nyei sic. Maaih norm dorngx mv zoux gong horpc hnangv, mbuo zungv maaih sic. Zoux haaix nyungc sienx Yesu nyei mienh zuqc Saadaan, zuqc mienv nyei ceix baqv oc, zoux haaix nyungc zuqc kouv oc. Maaih mienh laaic duqv gorngv sienx Yesu mienh naaic mv zuqc ceix baqv. Sienx Yesu naaic mv zuqc ceix baqv hnangv, sienx Yesu duqv njien-youh hnangv. Ceix baqv nor hoic, ceix baqv nor mun hnangv. Mv baac Ging-Sou mv zeiz hnangv naaic gorngv oc. Ging-Sou gorngv zuqc buangh kouv naanc, zuqc ceix baqv, zuqc mun, mv zeiz nzunc nzunc weic zuiz, mv zeiz nzunc nzunc weic zuqc Tin-Hungh mv hnamv mbuo, mv zeiz nzunc nzunc Tin-Hungh mv maaih qaqv. Mv baac zuqc mun, zuqc ceix baqv naaic, weic zuqc haaix nyungc mbuo qiemx zuqc ceix yiem mbuo nyei maengc, bun mbuo mv ceng-hlo, mv zoux maux, bun mbuo bangc kaux Tin-Hungh, bun mbuo sinx mbuo nyei sienx fim, bun mbuo mingh nitv fatv Tin-Hungh, bun mbuo mingh lorz Tin-Hungh, mbuo zuqc qiemx zuqc ceix yiem mbuo nyei maengc. Haaix dauh zuqc cuotv liuz cunx-cunx nyei mienh, cuotv liuz congx-congx nyei mienh, mbuo gauh longc sim nyei fai oc? Cuotv liuz njimv baqv yie, yie zungv mingh lorz sim oc. Meih maaih yietc ndongh sim naaiv yiem wuov biauv, gengh maaih ziex setv ziex nzangh sim daaih yietc norm mborqv naaiv dapv jienv biauv oc. Yie ziex laaic lauh mv muoqv yietc nzunc naaic, cuotv liuz njimv baqv yie, yie sai mingh lorz sim. Maaih mienh camv nyei oc, ziex laaic lauh maiv mingh lorz Tin-Hungh, cuotv liuz zuqc mienv nyei ceix nzopv ninh mbuo, ninh mbuo sai mingh lorz Tin-Hungh. Da'hnangv sim nor, sim maaih oc, yiem jienv wuov nyei. Ging-Sou naaic maaih jienv yiem biauv lorqc, mv baac yie mv doqc, cuotv liuz njimv baqv zuqc yie sai mingh lorz. Sienx Yesu mienh oix zuqc, yaac zuqc ceix baqv nyei, zuqc mun fih hnangv nyei. Mv baac mbuo mun oc, zuqc ceix baqv naaic, mbuo maaih Tin-Hungh tengx, maaih Tin-Hungh nyei nzie, maaih Tin-Hungh en nzie jienv. Mv maaih Tin-Hungh nyei mienh oc, ninh mbuo zuqc ceix baqv fih hnangv nyei, mv baac mv maaih Tin-Hungh nzie, meih hnamv gaax ninh mbuo hnangv naaiv diev duqv. Weic naaiv mbuo zuqc mbuox ninh mbuo taux kuv fienx nyei jauv. Ging-Sou ninh gorngv Giduc hnamv mbuo, maiv maaih haaix nyungc haih nqaeqv ndutv. Laengz zingh Tin-Hungh nyei en, laengz zingh Tin-Hungh hnamv. Yie mv hiuv duqv gorngv mbuo maaih haaix nyungc ceix baqv jienv mbuo ih hnoi ih zanc. Mbuo nyei maengc zuqc mun fai, zuqc nzauh fai, zuqc kouv fai, zuqc hoic fai, zuqc nzunc baav naaic mienv longc ceix faix nyei baqv, longc hlo nyei baqv, deix baav naaic mbuo ganh caaiv zuqc njimv baqv zuqc mbuo ganh fai, deix baav mienh dorh daaih baqv mbuo fai, mienv dorh daaih baqv mbuo, yie mv hiuv duqv naaic. Mv baac yie hiuv duqv yietc nyungc, se gorngv mbuo sienx Ziouv nyei mienh, mbuo tov Tin-Hungh liuz, Tin-Hungh mv tengx mbuo baeng guangc mbuo nyei njimv, mv tengx baeng guangc mbuo nyei naaiv mv diuh ceix nor, Tin-Hungh bun en mbuo gaux, bun mbuo haih diev duqv dongh mbuo buangh zuqc nyei ceix yiem mbuo nyei maengc. Hnangv Baulo gorngv nor, ninh gorngv hnangv nor gorngv, ninh gorngv, Tin-Hungh dau ninh gorngv, Meih duqv yie nyei en ziouc gaux aqv, weic zuqc meih mau nyei ziangh hoc meih duqv henv. Hnangv naaic yie a'hneiv bungx waac-maux, yie mau nyei ziangh hoc Giduc nzie jienv yie. Mbuo zuqc ceng Tin-Hungh hnangv nor njoux mbuo, Tin-Hungh hnangv nor tengx mbuo. Ceix gauh hlo, mbuo nyei maengc jaax ceix baqv zuqc mbuo gauh hlo, mbuo naanx gauh hlo, zieqv duqv Tin-Hungh en zingh gauh hlo jiex yiem mbuo nyei maengc. Njimv naaic baqv zuqc faix nor, naanx faix gorx mbuo yaac jangx duqv mi'aqv. Mv baac mbuo maaih norm ga'naaiv hnangv nor naanx ndongc naaiv hlo nor, mbuo yietc liuz mv la'kuqv. Naanx naaiv hlo yiem mbuo naaiv nor mbuo mv la'kuqv oc. Haaix zanc mbuo maaih ceix hlo baqv mbuo, duqv nongx mingh, bun mbuo mv duqv la'kuqv norm naanx, bun mbuo simv jienv. Laengz zingh Tin-Hungh nyei en oc. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en zingh. Laengz zingh meih nyei en gaux bun yie mbuo, dongh yie mbuo zuqc ceix baqv nyei ziangh hoc. Zeiz nyei, Zaangc Diex, yiem naaiv maaih ziex dauh ninh mbuo maaih ziex nyungc ceix. Yie mbuo mv hiuv duqv haaix nyungc ninh mbuo ceix baqv zuqc. Mv baac yie mbuo tov Ziouv korv-lienh, horpc Ziouv nyei za'eix deix tengx yie mbuo baeng nqoi yie mbuo ceix, baeng nqoi yie mbuo njimv, baeng nqoi baqv yie mbuo nyei sic. Mv gunv maaih deix maaih baengc, hoic ninh mbuo sin, hoic ninh mbuo hnyouv, hoic ninh mbuo lingh wuonh. Maaih mienv ging borqc, maaih mienh ging borqc. Mv gunv ninh mbuo buangh zuqc haaix nyungc ceix yiem ninh mbuo maengc, Zaangc Diex, yie mbuo mouz laanh mienh maaih zoqc maaih camv, maaih faix maaih hlo, mv fih hnangv. Mv baac yie mbuo mouz laanh mienh haih duqv fih hnangv nyei. Ziouv nyei en gaux bun yie mbuo dongh yie mbuo buangh zuqc nyei sic. Weic naaiv, Zaangc Diex, ih hnoi dongh maaih mun nyei mienh, maaih kuonx naanc nyei mienh, maaih kouv nyei mienh, maaih nzauh nyei mienh, maaih zuqc ging borqc nyei mienh, maaih zuqc hoic nyei mienh, maaih zuqc kouv naanc nyei mienh, maaih zuqc doh naanc nyei mienh, mv gunv ninh mbuo buangh zuqc haaix nyungc, tov Ziouv nyei en nzie jienv ninh mbuo, bun ninh mbuo haih zieqv duqv Ziouv nyei hnamv bun taux ninh mbuo nyei maengc, bun ninh mbuo haih mingh nitv fatv Ziouv, haih nitv fatv ziepc nzaangc jaax. Zaangc Diex, bun ninh mbuo haih buangv hnyouv buangv eix yiem Ziouv. Mv gunv ninh mbuo nyei hnyouv ngorc nyei haaix nyungc, nduqc nyungc dongh bun ninh mbuo haih buangv yiem ninh mbuo hnyouv naaic se Yesu Giduc. Maaih Yesu se maaih nyungc-nyungc. Maaih Yesu maaih yietc liuz nyei maengc. Zaangc Diex, yie mbuo gengh laengz zingh Ziouv nyei en zingh, laengz zingh Ziouv nyei waac. Zaangc Diex, tov Ziouv nzie jienv yie mbuo. Mv daan hnangv, maaih ziex dauh zuqc baqv ziex laaic lauh, maaih ziex nyungc mun. Zaangc Diex, yie mbuo hnangv Ziouv nyei waac gorngv nor, yie mbuo laanh mv haih tengx laanh, diev mun ninh mbuo ganh zuqc diev. Mv baac yie mbuo haih cau fiem taux ninh mbuo, yie mbuo haih jangx taux ninh mbuo, yie mbuo haih naaic taux ninh mbuo, haih daux gaux weic ninh mbuo, haih mingh taux ninh mbuo ga'hlen mingh mbuox ninh mbuo gorngv yie mbuo cau fiem taux. Zaangc Diex, laengz zingh yie mbuo beic norm sin. Hnangv yietc norm sin nor, maaih norm dorngx mun, ziangh sin zuqc mun nzengc. Jiu-baang mienh beic norm sin, Zaangc Diex, yie mbuo horpc zuqc maaih nyungc cau fiem taux yie mbuo jiu-baang mienh. Laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex, yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, aamen.